mla er ngii. Ta er a kekerei el beluu el bebel a kmal ungil, bebel a kmal klebokel. Bai dorael bo mesa beluad me a blil, tekoi el ua ngera er chelechang e ngii. Oi, meketeketang. Bo er ngii di mesubed a renguk, le kbeteterang. Okay, el chelecha el sils e ng, Likang, aki kmal ulis el mesa er chelecha el mengedmokl er a budget er a 2010, me ng kmal, ikang, aki kmal diak a temam. Me ng sumanai, aika el, tia el Belau Games, lak bo lemekngit a rengmiu, ng tia kid a orechudel e kede mekill e diak a udoud, me ng kmal kora ouidel, me lak me expect er kemam el ngar er aika el games er kemiu er a every night, el diak el kmal meringel er kemam. Ng ngar er ngii a other applications el ki moruul, ka mo mesa ng dirrek el ngar er ngii a ikel aki host a blengrir a rechad me a bebil er a kuk ongdibel er ker me ker me ng aki split el go to a different directions e merekong e public hearing a merael me aki mla mo start el meruul a public hearing er a downtown Koror le ng dirrek el merael a ureor er tia el public, aika el ureor er a budget er chelechang me ng ngar er ngii a public hearing me kede melai aika el bek el agency er a government el mei me mengedecheduch er tir me chelecha el tutau e ng omuchel e kuk merael el mo ngar er a 5 me ng 6 el klok er a kebesengei. A kesus aki ulou session er a 7:30, aki bo merek e ngar er a 8 el klok, me aki bemrek, aki omengur er a ngar er a 10 el klok me a tedobech er a klebesei me ng kom kmal sumanai, aki kmal kora kmal ulis el kora rereuchel, e ng di aki meras me ng mla tkur bab el sebecham el mo kudmokl aikang el ngar er a ungil teletelel. Le sel domes a rengar er a media a ta er kemam el uase kemam a rechad er a 8 OEK a kmal mesaik e diak ki meruul a ureram e mekerang e mekerang. E a kuk tebo er a public hearing e te mo er kid el uasei lak mo orreched e mo ko kemiu e di mo lengoich aika el, sel di mo lengoich aikang e kede mo kauchel er uriul, me ng diak dodengei el uasei me kede mekerang. A dorreched me ng chetimiu, me a de bo de take time e mesuub aika me ng chetimiu, me ng diak dodengei el uasei kede mekerang. E sola me kom kmal di mo meklou a rengmiu e aki ousbech a time el kemam el research e study aikang e merekong e debate er a delongelam e mekeu kemam el olab el olengoich el mo llach. Me ng aki kmal di aiamar el eko er kemiu el uasei ng diak a sebeched el di orreched a ua ika kid el omengetmeklel me a omerellel a llach a diak di dorreched el kede tomall e mo kauchel el ua ia llach er a PAN, llach er a PAN telemall, me a Social Security me telemall, me a betok el llach a telemall el di el chelsel se kede repeal e me, le ng sel bo doaisei kid el di kmal lochang el repeal e me uasei ng dimlak lungil me kede mo klou aika el llach. A dang e, me ak kuk di kmo kid el sesei, e kmal ungil tutau el eko er kau e Ngerngel Chelung. Uaisei, kmal ungil tutau el eko er kau, Senator. Oi, ungil tutau. Dirrek el kmal ungil tutau el mo er a rechad er a Belau el rokui. Kmal mesaul el kuk toreng a sulel a Dios el kirel a klengar er kid. Sebeched el kuk mekiis el ngar, e me kebtechei er a blidiul el bek el chad. Me kmal mesaul er a temiu, e aki kmal mereng a sulir el mlo sebechir el obengkemam el kuk kirel tia el show er kid. A uaisei kid e Senator, e kau sel kora kemiu tia el ngar er a meringel daob. Kom di ua ikel ekuaol el spung er bab, spung er eou. A bo msoro me te odekedekemiu, a bo mspido me te odekedekemiu, tiang mo er a keskelel. Okay, me a uaisei kid e bo domuchel er a program er kid. Me de ngar er a educational program. Me a uaisei kid e kede ngar sel, kede dirk ngar er a ongeai el Senate er a Olbiil er a Kelulau. Me sel debo er ngii er chelechang a Senate Bill number 8-15, tiang a mle introduce er a January 28, el rak 2009, a mle author tiang a Senator, a Senator Surangel Whipps Junior, me a dirrek el Senator, Floor Leader Reynold Oilouch. A title er tiang a uasei to create a single visa fee for that will consolidate entry permit fees, environment protection fees. Tiang a mla ngar er a kot el omenguiu er sel January 28 er a 2009, el chelecha el taem e ng ngar er a committee er a Ways and Means and Financial Matters, el chairman er ngii a chetengakl el Senator Mark Rudimch. Me ng ngar er sei kid e kuk mengedmokl er ngii el kirel a urerel tiang e moltobed er ngii er a next reading. I see. Okay, tia kid a lmuut el chimong. Senate Bill number 8-16, dirrek el mle introduce er a January 28 er a 2009, tia dirrek el mle author er ngii a di osisiu el chad, a chetengakl el Senator Surangel Whipps Junior, me a chetengakl el Floor Leader er a Senate, Reynold Oilouch. Tiang a title er ngii a uasei to amend, amendment to various section in Title 30 and Chapter 10 of Title 13, Division of Labor and Immigration Control. Tia a dirrek el mle ngar er a kot el omenguiu er sel January er a 28 er a 2009, e tiang a ngar er a committee er a chetengakl, a committee er a JCA, ngar er a committee er a JCA el a chetengakl el chairman er ngii a chetengakl el Senator Joel Toribiong, el ngar er sei kid e ng kuk mengedmokl er ngii el mo kirel a kuk ngii er a moltobed er ngii er a second reading. Me ng aika kid el teblong e Senator a kuk tirka el meskau me kuk mo medung a sesei el kirel aika el teblo el uldasu el mo llach el mle introduce tirka el teru el chetengakl el Senator. A chimong a ngar er a Ways and Means, Financial Matters, a chimong a ngar er a Judiciary and Governmental Affairs. Okay, ng kora diak el clear aika. Sel kot a to create a single visa. Create a single visa. A fee for that will consolidate entry permit fees, environment protection fees. Te se ng single visa er chelechang el obengkel a for that will consolidate. Tia el Black Off Island el entry permit fees. Entry permit fee. Environment protection fees. El mo uldak. Oh, in consolidate. Oh, okay. Me sel chimong a ngerang? Sel chimo er chelechang a kuk mo amend the various section in Title 30 and Chapter 10 of Title 13, Division of Labor and Immigration Control. Consolidation? Ng diak, ng bai mo amend. El amend er ngii el mo, mo amend er sei kid el section Title 30, Chapter 10 of Title 13, er a Division of Labor me a Immigration. Ng diak el sebechek el mesaod a tilechar sel mesa se chapter me a section e ng kired el omes er a body er a llach. Oh, I see. Ng diak el tilechang, te mo amend er ngii, ng kirel ngar er ngii a language er ngii el mo uasei. Oh, I see. Kede mo amend er ngii el uasei ng mo uldak a immigration me a labor. Ng di sel mo er a chapter me a section me a ngerang, ng kired el oba tia el bill el merekong a se ngera te mo amend er ngii. Oh. Me ng chelecha kid er chelechang a becher ngar er a first reading. Okay. Me ng a committee er chelechang a lolab el bo lsuub, e sel bo lsuub el mo merek, el otobed a uldesuir, e kid a kuk melai a uldesued. Okay. Okay? Okay, ka me dolemolem el mo er a next el mo er a main body er a bill. Okay. E a sel debo er a main body er a bill, ng di uchei er a debo er isei, e me di lmuut el kora di mo meketeklii tia el kekedeb el educational program el mulerrenges er ngii, a sponsored by President er a Senate, Senator Mlit Tmetuchl, WFM 89.5, mera el eko el stereo, me a dirrek el MBTV Channel 26 er a bek el sils er a Monday through Friday, except Wednesday. Me kom kmal mesaul er a temiu el mlo sebechiu el obengkemam, e sei kid sel kekedeb el educational program Chelechang e kid a kuk mo sel ta er a tetekil tia el program el ngii a kora kmal a rechad a blechoel look forward el kirel. Me a le uaisei kid, tia ka ko a sam kmung er a uchei er a kumuchel. Ng diak, okay. Mle di daisio. A odong el mlei. O, tia kora di ua dedung kora omereng el saul e. E te dirrek el rirengesau er a ta er a taem el ak, a se er a Monday a lechub e ng last week. E ke dirrek el kuk mlo mesaod er ngike el ko rubak er a Irrai. Uaisei. El ulemekall el kuk bedul a Meyuns e mo stop er a causeway a didal el kuk mo meruul a komi e mengedmokl a ikel drainage. Me ngka el ulemekedong el mei a dirrek el uaisei, dirrek el bo include er ngii ngike el Tadao Sakuma, el ko ng dirrek el kmal blechoel el bek el tutau, e ng blechoel mo er isei kid el nguu a tutungel e mera el mo exercise, e dirrek el ua loruul er tia kid el ureor, te kora di sorir a mo di include er ngii er a omereng el saul, me ng kmal mesaul ngka el Tadao Sakuma el kirel sel kuk contribute er ngii el mei er a beluu er a Belau. Sel ngesuil el mei er a beluu er a Belau, tia kid el National Road, me a dirrek el beluu er a Oreor. Ngar er ngii a samech kmo? Ng diak, ua tirke kid el mla retire, ngilai el Tadao Sakuma, dirrek el ta er a mla retire, e chad er a Meyuns. Omko mlo dechor er ngii me ngka kid el techong e a sei, ng techa kmal kirel meruul er tiang e ng Tadao Sakuma a mle kirel rullii sei. Ng di sel kora mla se ng extraordinary, e. Ng a ulekedong a se kede kora kmal recognize er ngii. Ngar er a Irrai e merekong e oleong er tia el KB Bridge el mei el omekall el mo er a Meyuns. Okay? E a rechad el bek el tutau te mera er tia el didall a kirir el mesa sei. Ngka el rubak el techong a diak lesa sei. Ng di mla ta el chelecha el bo er a hospital e mesa sei e kudmeklii, me ng kudmeklii er a tutau e tuobed er a Irrai e omekall el mei el mo er a Meyuns el mo meruul er ngii. Mera el mo er a didall el mo meruul er ngii. Ng di ua ia Tadao el kudmeklii el lorael el mo omelamech er a bai er a melengel. E? Oi. Me ng a kulekoi er ngii el tekoi a se, ng kora a message el pass er ngii el meruul er ngii el intention a diak el uaisei. Ng di lsekum ngka el rubak er chelechang a tuobed er a Ngetkib e merael el mei el mo er a didall el tia el omak er a Meyuns el mei er a Oreor, e meruul er sei, e ng kora, ng mo kora mechas a rengud er a sei. Ng locha milsang e mengiil er a lmuut el ua techang el kiei er a Meyuns me a Ngerkebesang me a ngar er a Medalaii el merael er tia er a bek el tutau. E diak el mekedmokl me ng mo, kede kora mo uaisei. Omko ngak a kora mo meruul er ngii el tekoi. Ng diak kulekoi er ngii. Ng di ua, e omko ng kiei er a Ngerchelong e merekong e kudmeklii e merael el mei el mo meruul er ngii. E ng lmuut el kmal mengai el bo kmeruul. Oi, le ngak a lsekum ak ngar er a Ngermid e merekong e ng tuobed a chad el ngar er a Meyuns el mei el me meruul a beached er a tia el medal a sisoal el mei er a Ngermid, el mei er a chelsel a beluu, ak uase ak nguu a tabolei el nguu el chimkemkii a medak e merael el kora a Taliban el kmeruul. Me a uchul ak melekoi a sei, sel domes aikang, especially a lsekum kede merael a bek el tutau e omes. Let's do something about it. Lak dongiil er a rubak el ngar er a chimo er a beluu el me meruul er tiang. Me a uchul ak mle announce er ngii a kmo uasei, tia el omengedmeklel me a omeruul komi er tia el beluu a everyone's responsibility. Ng ngerecheled el rokui. Me a lsekum ke merael er tia el didall er a bek el tutau e mesang e diak mengedmeklii e ng tuobed a rubak el ngar er a Irrai el me meruul er ngii, e kede mo meruul er ngii el tekoi. Me ng a derubak el ngar er a beluu, e ng mo bius a medad er a maori er kid el mo ngkang a cheldukl, le lak dongiil er a rubak el ngar er a Ollei el me meruul er ngii. Te tobed el rullii. Me a lechub e de nguu el address er ngii el mo er a rubekul a beluu el uasei kede sa tiang. Me a diak el necessary a sel bo er a rubak, ngii di el chad. Kekerei el ngalek, ng klou el chad, e de rullii sei, e a ng kmal ungil er ngii tirke el chad el omais er tia er a bek el sils el mereched el kudmeklii. A dang. Okay. Oi, me kede chemat er tirka kid el rubak, kede otengii a Tadao, me ngka kid el dirrek el meruul aika kid el ureor, e tirka mla retire. Me te mesa aikang e remuul. E omko te lmuut el mo er ngii a rebetok el rubak el uai a Techong me a Tadao. Oi. El meruul aika kid e ng diak de sal kmal mo klebokel el beluu e kerengel el chelechang. Oi. Ng ngar er ngii el dirrek el chad er a taxi el dirrek el kmal blechoel el clean er sei sel tutau. Oi, me le me ng clean me de cheteketerir le ng tirka omais er tia el chad er a taxi me te omes aikang me kuk at least el park er a taxi e merekong e tia el omais er ngii el make a money for themselves, kuk stop e rruul a bebil er a komi, o bo tiang, kede di mengiil er a retirees el mo meruul er ngii. Everybody. Me ngike el chad el mesa komi, me ng locha er a mlai. E le ng se kbo er a Long Island el mo mengedub tirka el mo me ak dengchokl e te mengedub. E ngak a remo a komi el mla lotuu er a pick up er ngak e kmal merael. Le ngar er ngii a rengalek el mo milil aike, e diak lodengei a tekoi me te chemoit, e ngercheled a remeklou el mo mekedem remuul e kmal mo locha er a olsechelel. Okay? Okay. Oi, doreng a sulir tirke el teru el rubak e, I hope ngar er ngii a. Di mekngit a rengud el sel debo er aika el blil a omelim el kohi, brother, te di berriid er a chelsel, te di mesaod a mla mesaod el tekoi me aika el story el bla derrenges el mla mo repeat, e repeat, e te di sorir el orrenges er a bek el tutau. Tia di uaisei el public hearing el mla er ngii. Oi. Kede rewind the tape. Oh. Okay. Me ng ngak tir a ng kuk sorir el mo kesib. El lorael el mo er a Long Island el tutau me el kora me a remo a komi, el sesok er a daob el ongedub. Oi. Me bo lekemanget a klengar er tir. Obo tia di tutau, kede smond a bdelud e merekong. E tmuu er a omelim, omelim el kohi me kede mesaod a tekoi el mo ouid, tmuu er a news. E le ngak a kesus er a session er kemam e solang e a President er a Senate a mle make er a statement er a during miscellaneous. El uasei, ng tilobed er a news el uasei a leko se er a hearing er tia el casino bill, tia el Gaming Act. E tirka el mle, a leko te mle intimidated. Intimidate. Intimidate me a se ngera el tekoi. Ulektakt, ng tekoi er a ulektakt. E? Aika el sel obo er aike, tirka di mle tir kauktakt er a delongelir. E merekong me ng spread er ngii el mer kemam a senators. Kemam a ki ulemektakt er kemiu, kemiu a di kemiu el kauktakt. A remelekoi a tekoi er a Biblia, me a klaumerang er tir er a Biblia, me a melekoi a tekoi er a siobai, e te kauktakt er a delongelir e kemam a mla note. E tia a olsechelel a debate, tia el Olbiil er a Kelulau, tia de ber ngii a debate a issues. Me a lsekum ke medakt e lak ober Olbiil er a Kelulau, e lak mtobed el mo melekoi er a newspaper el uasei intimidate. Ng kom medengei el tekoi a intimidate. Dimlak a chad el oba oles el dechor er sel omektakt er kau el uasei a omdung e tia el oles a mo er a bdelum. Dimlak. Me kom meruul a tekoi el mo er a buai el ngar er a mera el teletelel, sel tape a merael er a, sel tape er aika kid el public hearing, sel mla er ngii er a Ngerulmud. A merael me kom ulemes er ngii. Ng ngar er ngii a chimo el senator el milsa mle intimidate er a hmul techall el chad er a buai el mle sei. Ko a dimlak. E aki di kim edit, sel lorael sel camera, e ng mera el record aike el rokui el meduch er a chelsel. Sei a ki rolii el mo er a beluu a sei aika kid me aika kid a mildung. Oi. Me ak dirrek el milekoi er tirka el meluches a newspaper el uasei, kom ungil sel, kom mengedecheduch er ngka kid el chad el mo merek, e mo mengedecheduch er tirka kid, e kemiu a nguu a mera el story. Oi. Me ng ak di melekoi er kemiu a sei a rechad el meluches aika kid el newspaper, a rebebil er a taem e ng diak el, most of the time, e te remuul a ungil el ureor. Ng di sometimes e te tmuu tekoi el diak el mera el tekoi. Okay? E a lekerong ngar er ngii a way er kid el kuk me er a public a sei el diak el mera el tekoi. A dang, e? Okay. Okay. Tia kid a chimo el ikau. Tia el ngar er ngii a kuk concern el kirel tirke el kuk chad el tir omes aika el, omes a klekool er chelechang a tokuni Belau Games. Ka el chad el ulemekedong el mei, a kuk ng di soal kora di share er tiang, el omes er ngii el kora diak el fair el teletelel a klekool, ua diak el fair competition, le ng kua sei a, sel domes aika el klekool er chelechang, te ngar er ngii a rengalek er a elementary el compete el obengterir a rua high school, me a lechub e te ngar er a ua college. E ousekool er tia el Belau Games, ng kora mal omes el kua sei tia diak lungil a kora teletelel a arrangement er ngii, me ng kora di soal nguu a uldesuem el kua sei, ngera kuk kora uldesuem el kirel tiang le ng oumera kua sei a kuk ngalek er a elementary, te kuk kmal di kirir el ngalek er a elementary a compete, me a high school me ng uaisei, me a ua college, me a lechub e te adult a kuk compete el ngar er a ta el. Me ng kua di soal nguu a uldesuem, kua sei ngera uldesuem el kirel a ua tia kid el arrangement er tia el Belau Game el kua diak lungil a teletelel. Ngak a uase bechititerir a rechad el oungerachel me losaod, e a kumdasu a sei a remeruul er tia el ureor a melengil te meduch me a uchul te meruul er ngii. Le de bo er a Olympic er aika kid el, tia el World Olympic. E ng diak a rechad er a Russia a diak longedereder el rechad er a Merikel a sei, ng ngar er a skuul er a Chaminade, e merekong e ngke ngar er a Palau High School, I mean, ngar er a skuul er a tia el Waimanalo Elementary School, me a lechub e ng, no. Put out your best. Put out your best. Tia diak el dula se tela skuul me a tela skuul. Tirke el chad el meruul er tiang a ngar er ngii a system me a lechub e ng ua loruul er ngii. Me sel denguu el mo er a ua tia el World Olympic, e ngar er ngii sel de tirke el chad er a IOC, tirke a meruul a rules me a rokui. Me kuk lak mosaod er tir e bechititerir, e ngak a bai soak el msa ngar er a elementary school el compete er a ngar er a PCC e uingetechii a sel ak di doroakl. Oi. Me ngka el ngalek er a compete el obengkel ngii a sei, ng ngar er ngii sel rengul a sei, ngka ngar er a college e ngak a ngar er a elementary school. Alek find a way el oingetechii. Oi, e mo kats er ngii me a lechub e ng beat er ngii, e a komes er ngii ng oudans. Me di moruul a kelir a rengalek e mo mes aikang, e lak mo ongedereder er ngii, omongedereder er ngii, omosaod er ngii, e kom di kemiu el oiseksek a bdelmiu, e bechititerir a chad el oungerachel er ngii, me loungerachel er ngii, te meduch er ngii, e medengei a teletelel e mla approve a ikel rules er tia el game, bechititerir me loruul er ngii, kemiu a ngercheliu a di omekeroul er tirka el ngalek e omes er tir a rurt. A dang. Okay. Oi. Tia kid a chimo el ikang. Dirrek el okedong el mlei. Dirrek el, diak el sal el blechoel menguiu a news. E ngar er ngii sel. E ngera ng diak a ududel? Me a lechub e ng di ngar er ngii sel uldesuel. Oi. E kuk uasei aika news a lebebil er a taem e ng blechoel dochel a chais. Oi. Me ng kora di so happen e ng kuk mlo mesa one er a news me ng kora mlo menguiu er ngii. A mlo menguiu er ngii e ng kora me metobtobed a, ng kora mlo er a rengul e ng betok a remenga er bab el chad el kora di mla mudech, me a remenga er eou el chad el mla mudech. El kot me tobed a ngklir er aika kid el, aika el ua news e kuk uasei tirkang a mle violate a llechul a ureor. Ng uaisei. Me ng kora di kuk uasei ikang mera el tekoi. Mera el tekoi. Oi. Aki tilobed er a news e tirke el chad el mla mo telechakl, a le ng dirkak el guilty me ng diak mdulu a sei, tirka a mera el meruul aika el ureor. Te mlo telechakl e mo tutakl, me ng te mo mesaod er tir a sei a mera el tekoi, ng diak. Okay? Me aike kuk di tilobed el uasei te mlo tutakl, e ng di diak el uasei te guilty. Oi. Okay. Oi. Tia kid el chimo el ikang. A okedong el mlei, ak kmal soal nguu a uldesuem, e dirrek el kmal rongeseu e ng oker el kuk uasei. A lsekum tia el PT, tia el Palau Tourism Gaming Act. Oi. A mo llach. E ng kuk uasei ng kmal mo ungil, e le ngak el ngar er a tourist industry a blechoel el mengedecheduch er a okiak, e mo mengedecheduch er a okiak el ngar er a outside, e omekedong el mei er kemam. Sel lomekedong el mei er kemam, aki mo medengei el kuk uasei. Sel lomekedong el mei te kmal blechoel oker el kuk uasei. Sel dekor tia el blomiu. Ngera me a ngerang a ngar er ngii el dekong e kede kora sebeched el enjoy. Me te mo ouchais, te di ouchais el kirel a omelechelbakl. Me te kuk uasei ng di tia kid e diak a ngodech. I see. Te kuk uasei ng kmal di tia kid e diak a ngodech a kuk ngar er ngii, kede kuk kora di tour a ikel edei, kuk uasei ng kora ua historical site. Me a ngerang e kuk uasei ng diak a lmuut el ngodech el kuk kora a ikel a klekool, kuk bo lekobeskei me a lechub e sel dolechelbakl el mo el mong e ng ua 1 day, 2 days er a uriul e ng mo diak dolechelbakl e kid el mo ngmasech er a skoki. Me ng kora di oker el kuk uasei aikang ngar er ngii er a beluu er a Belau, e ngka kid el ulemekedong el mei a kuk uasei. Ng diak me ng a mle recommend er tir el mo er ngka kid el ulemekedong a kuk uasei. Dirrek el kmal ungil a lebo er ngii aika kid el kuk ua dedu ng ua golf course, ua bowling, a lechub e ng ua tia kid el casino el dosaod er ngii. Sel kuk lemei e ng kuk sebechir el kora enjoy sel kebesengei. Kuk ousekool e ng ua ikel mla medung. A rechad el mei a diak di le mei el me melechelbakl. Kuk ngar er ngii a dirrek el sorir el mei el kuk di omes er a klebekelel Belau er a kuk di chelsel a beluu. E te kuk ngii te dirrek el sorir el oucasino me a lechub e te ougolf course, e enjoy el kmo aki mlo er Belau, a debo er Belau, aika kid me aika kid a ngar er ngii. Me ngka el ulemekedong el mei, a kmal, e dirrek el, ngka el ulemekedong el mei a dirrek el kmal loureng el kmo tia el tekoi me ng mo llach. E ng kmal olengit me ng a lsekum a concern er ngii er chelechang a kuk di tekoi el kirel a hiring. E ng kmo sei, bo lsebechel tirke el chad el mo mengilt el mo er aika el ureor el mo ua dedu kmo sei highly qualified, ungil a appearance er tir, e ungil a, e committed, e sincere el kirel aika el ureor. Ng kora kmal di oureng el kmo sei, kmo me a rechad el mo er a public hearing, me te kuk positive el omes er sel side er tirka kid el tourist, el tir a omekedong el mei el dirrek el kmal sorir a lebo er ngii a ua ika kid el teletael, osisiu el taem e tirke el chad el mo oureor bo lsebechir el ngar er ngii a kora kbed el ua dedu te ngalek a ua ia rechad er a Pacific Resorts el Dores e te kmal ungil el oureor er a ika kid el ua kid a ua tourist, te kmal ungil melai er a rechederir e ungil mengedecheduch er tir. Ngera kora uldesuem el kirel sel kuk comment er ngka el chad el ulemekedong? Ak mla bes a omolekoi el tekoi, ak mla bes. O, ng ua mla mo kemanget a omesodel me ak kasengkang. O, ak kuk medengelii el mo kora mla obes el ng. O. Kuk mo ngoikak el tmuu er a ua bebil er a area me ak. Ng diak, ng kora kbed el mesaod er sei kid el, ng diak, sei kid el, oi, ng diak, gaming, e. Oi, me ng di mle sebechem el uasei. E ko, ng kmal oureng el kmo sel longedecheduch er tirke el tourist el ngar er a outside el mei, te oker el kmo sei ngera me a ngera a ngar er ngii er a Belau, te bo el mo mesaod aika el di. Oi, okay, de stop er tiang, oi, omluut el mo mengat er ngii a kmal obes. O. Okay. Tilecha kid el ngar er ngii a chimo er a buik er se er a public hearing e ng kau a sei, ngak a omekall er a retourist, ngak a obengterir a retourist. Ongel el oubail sel kua blues. Oi. O. E kmal diak a chimo el tourist, brad. Tirka el longedecheduch er tir a di mle one el moktek er a bdelir, te diver. E a mo omdasu a diver a le mer tiang mesaod a tekoi er a casino, no. E tirke kid el 80,000, tirke el diver el mer Belau el moktek er tir a diving. Mo omdasu e te mer tiang mesaod a rua golf, me a rua bowling, me a ngerang. Ng diak. Me ng ngike el ulemekedong er kau a kora mo kesib a renguk er ngii el uasei ngera me ke mengiil el me mesaod er ngii er a ngerngel el chelechang e dimlak ober a Olbiil er a Kelulau. E di mle chimo el accuse a dechor er sel defend er a klungiolel e merekong e tirka el mo diak el ua di sir a rechad el di omtok a rumtok a bai bekeu el mei. E a bai oldubech a omart er tir a kboub me aika. Kemiu bo mchad el chedengel a ngerang. A chad e ng diak de medakt el exercise er a llemelted, o eak a freedom of speech. E lak kom ngar er a blimiu el mo, e oudestar kemiu el omekedong a ngerngel el chelechang. Ng bai chetid el orrenges a tekoi el molekoi. A olsechelel a sei kid el mla er sei, e a ilecha el tekoi el molekoi a kirel mo orrenges er sei, e tape e mo er a buai. E lak kom ngar er a blekeblimiu e call er a ngerngel el chelechang, te sel orrenges a ilecha el comment er kemiu. E lak kede otebedii beluu er a Belau a ngar er ngii a telang, 21 el telael, e a mle er sei a di mle 25. Kulebechur er tir a 25 er a uchei er a start. E lak kom ngar er a blimiu e call a ngerngel el chelechang. Excuse-moi. Kede rokui el mechesang e merokui el ngar er ngii a ngerecheled. Ng di ua ika kid el chelechang el uasei tia kmal important, e mo olt el uasei mera el important, mo er a lemei me mdu tekingiu. E lak kom ngar tilecha call a ngerngel el chelechang, ngerang, tia diak el official, tiang a di show er chelechang me kede mesaod aikang. Ng di diak el official. Sel mla er ngii er a Olbiil er a Kelulau er a downtown Koror, sei a official. Me ng mechas a rengud er kemiu a ngar er ngii a uldesuiu e lak motobed e mcall er a ngerngel el chelechang. Tia diak el public hearing er a casino. Me a ilecha kid el tekingiu el molekoi a kmal agree er ngii, ng di ng diak a impact er ngii really, le ng dimlak el meduch er sei. Diak sebechek el mo er a committee report a se ngerngel el chelechang te mla sei, ei, tia diak dosaod er a ngerngel el chelechang. Me a ilecha el tekingem a diak sebechek el kmal otuu er a committee report er tia el ikang le ke dilu er a delul a melekoi er ngii er a ngodech el program el dimlak el part er sei. Me a lsekum ng ngar er ngii a uldesuiu er a ngii di el ngera el dubech, mo er a ikel olsechelel me mdung me sebechel el mo er a babier. Le aika el dosaod a ika diak el babier, aika kuk di uldesued el diak a kangkester er ngii er sel public hearing. E tia kid sel kulekoi er ngii el uasei a uchul ng di 80,000 e dikea el bo er bab, tirke kid el 80,000, tirke el tourist el sorir el me mengedub e omes a daob e merekong. A uchul te betok a mo er a Guam e diak a diving spot. Obo er a Guam e you have options. Many options. Ngak sel kerd er a Guam e ke sei, Micronesian Mall, ak mo omes a movie. Oi. Or, ak mo kall el mo er a Anderson, mo maku bowling. Oi. E soak el mo er a beach, me ak mo er a Toraki Beach, me ak milil. Ng di soak el ougolf, me ak mo golf, te ougolf, me ak di mo kumes. Oi. A rua Ngirasibong a ngar tiang e mo golf er a Huriping e mo golf er a Guam. El mengoit a no less than $2,000 a ta el lebong. E kid a soad el di mengesmuk er tia el beluu el di uaisei el betok a chetid el diak el soad el develop er ngii e mekerang. Sei kid a kulekoi er ngii el uasei, a omeruul, omerellii tia el beluu el mo er ngii a option. E kau a ngar er ngii a bdelum el chad el medengei el uasei tia diak a sebechek el mo er ngii me diak bo er ngii. E lak dongesimer tia el beluu el turista a di le me te di mechelebakl e merekong. E tirkei kid e merekong. 80,000 er tir e merekong. E omerellii tia el sebechel a Mister Kishikawa, ng Chichijima, ng techang el ngar er a Siabal e merael mei. E sel lorael mei e ng uasei, ak mo er Belau. O, family. Me denguu tia el telungalek. Ochoi. Le Mary a sebechel el mo mengedub er a beach, e a Jan a sebechel el mo er a movie, e a Mami a sebechel el mo er a casino, e a Papa a sebechel el mo golf, you know? Derellii tia el beluu el mo destination er a tourist. E tia, kom medei er a ngalek el uasei, di doutekangel el mengar tia el urekerek el uasech me tia el brak a se ng diak, oi. Aika dongang me kid er a bedenged el aika mekeskelii. Me kom medei er a ngalek e dirk melekoi a betok el tekoi. Me ng mo er sel point a se, mo kemetiterir me le mad er a kall. Ng diak, ng aukai, brother, ng di a problem er kid a orrenges a tekoi er a 1949, 1950, se er a dirkak bo dodengei el uasei ngar er ngii a east me a north me a west. E? El chelecha el bla bo do cellular e digital e, brother, ng kired el medengei ikang. E sel kumes er ngii, lack of knowledge, me a lechub e ng experience, me a lechub e ng whatever it is. Ngak a uchul a kungedecheduch, ak mla meliuekl er tia el beluu e mes, e mes e kmang e tmung le me ak, me sel uasei lak omedakt a ikang. A uchul ngak a diak medakt er tia el oles, ak medengei el uasei tia el oles a omterkakl er ngii el dobechii a chimam. Me ke mo kerekikl el omobang. Me sel dolsiseb aika el mei, ng diak le ko er kemiu. Aikang a klokolir me a bek bedengir a rechad. E sel lolekoi aika kid el berrous a kora dengchokl el omes el uasei, a chelecha el tekoi a tekoi er a Las Vegas. Omko te uasei, ng ngar er ngii a chingel e Juana Marcel a dilu el uasei, e ng ngar er ngii a chimo er tirke el chad er a commission el blal el bribe er ngii e te mildechemii. Okay, tilecha kid a soak el comparison. E? Er a Tinian. Ng di om compare tia el obengkel a Makau me aika. No way, brother. No way. Me ng mle soak el orrenges er tirke el mengedecheduch el uasei, e a Tinian a mekerang el mekerang, e a Belau a mekerang el mekerang. E a Tinian aika kid a mekngit er ngii, me mle soak el dulu el uasei, e a Tinian e se a kmal ungil beluu, e se er a lebo er ngii a casino, e a crime rate er ngii a sky high. Sei a ungil example. Ng di om compare kid el obengkel a Las Vegas me a rua, no, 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 no. Tiang a 150 rooms el kekerei el, oi. El nguu el mo ngeruul a casino er a chelsel me ng kuk di tir el tourist el fly el mei el ousekool e tuobed el merael, e kid a melai ikel otsurir, I mean, ikel tax er ngii. That's all. Me a kumes er sei kid me sel, a kulerrenges er tirke el mle compare er a Saipan me a Tinian me a Belau. Oi, tirke kid a blek. E a uchul a Guam er chelechang a ble dimlak el, le te open er ngii el mo er a rechad er a Guam. Ng di omko te open er ngii el di mo er a tourist only el ua rua Korea me a rua Macau. E ng di mo er tir e merekong. Ng di uchul e ng diak el mengai e te open er ngii el mo er tirka el local resident. Okay? Me ngak a sei, le mei bowling, le mei golf course, le mei bingo, le mei ngii el rokui. Me a chad, kam release sei kid a di el kiul mo kmeed er a million el chad a mer tia el beluu. Oi. Le ng destination a obo er ngii, there's so many things you can do. Of course, tirka el chad el mo ngedecheduch er tir el tourist a mo saod aika, tirka a uchul e ng diak el losaod a rua, ng diak rua casino me a ngerang. Ng diak el interested le tirka a di mle mo chelebakl e mechiuaiu e merael e merekong. Di tia om open er ngii el uasei ng ngar er ngii a golf course, ng ngar er ngii a casino, ng ngar er ngii aika kid el movie theater, ng ngar er ngii a betok a activities el sebechir el involve er ngii, e te kmal mei. Okay? Ka me kuk, e. Ka bo. Ngera me ng dikea movie theater er a beluu er a Belau? Kam dung, kam lmuut? Ngera me ng dikea movie theater er a beluu er a Belau a kmal ungil? Ua kmal mle ungil er a ngar er a 70 el mera el mong e kora A dikea mle dodengei el kmo uaisei. A diak okiu. Mla er ngii er a ngar er a bong e chelecha ng dikea? Kuk mle remember a rua Bones, me a Andres Temei. E mla er ngii e ngerngel a chelechang e sel taem e ng dimlak a television er kid, di mle chimo el channel. Me ng mlo aired a rengud el omes er ngii, a rechad el ngar er ngii a mo mtomo a ngar er medal e diak el interesting. Okay? Me ng mla er ngii a movie theater el obong e ke omes a action. El mo, e ng mo er ngii a TV. E ng melemolem el ngar er ngii a Katsudo. E tirke el owner er a ikel Katsudo a mlo aired a rengrir aika el olboliu. Oi. Ka mrellii a chimo el Katsudo kang el uase ng diak di el pum el metub el rokir. Le sel milekoi el chelsel e ng diak molab olboliu e kom lubed er tia el ulaol. Oi. Tia Guam el dirrek el kmal, aike el Katsudo kang a tir tirke el complain a se te kmal di melub a ulaol. Le te betok a Micronesians el melamech el ngar sei. Me ng meringel, omko kede mera el ngar er a Merikel a kmal diak a problem, e brother, obong a obetik er a ulaol a di popcorn. E? Me a wrappers er a mong er a ngklel, diak a omelamech. O, aika er a obong a te remuul a laus e otuu er a boket er tir e bo mtomes a movie el mo el chuam e tube e moit a ulemechelir, me ng di mo kebak a chelsel sel rokir. Me ng diak el preferable a tekoi er a Katsudo er chelechang, a debo er a rua Guam a ikel drive-in me dirrek el mla kaimekmad. Me ng di ikakid el movie theater er chelechang a ngar er aika el mall, aikakid a kmal ungil. Sel debong di ta sel ngar er a Micronesian Mall me ng locha 12 el Katsudo kang el ngar er a chelsel sei. Okay. Okay. Ng ngar er ngii a part er tia el ker. Ng ngar er a dirrek el orrenges er a public hearing. Oi. Er a sel mle kot el public hearing, e te kuk dilu kmo te locha mo osiik er a rechad el oureor er tia el ngar er a 130, 150 el chad. Me ng kora di concern el kirel a hiring, le ng kmo sei, sel domes er a rengelekel Belau er chelechang. Oi. Kmal betok a ua lolngesonges er tir. Ng kora te di mekesai tirke el ngar er ngii a profession er tir a ua ikakid el ureor. Er a ngerang? Aikakid el ikel ua tekoi er a aikakid el tourist. Tirkakid el mengedecheduch er a rokiak, Oi. me a waitress, me tirke el rokui. Kuk se sel domes e tekoi er a ua Belau er chelechang e ng ua lolngesonges el kmo ng mo er bab a udoud er a hour er tia kid el gaming, ke, aika kid el casino. E ng somam el mo chemoit a ileluul er a me bai kuk mo soiseb er a ikel e ng kede di remurt er a klukeel a udoud. Oh. Le ng te kuk se kemam a kuk ki mo mes er kemam a ki mo merek mo ki highly qualified. Oh. Ngar er ngii a duch er kemam le ki ngar er a ikal. Kora di, e oke, kuk se sel bo el uaisei kid e ng ua ngera teletelel a hiring le tia kid a di mo meruul er a ngalek er a Belau er ker me ker. Oi. Diak a, ka di mnguu a Guam, e? Ka di mnguu a Guam. Let's say, ke oureor el ngar telang, 7.50 an hour. E omei, dengki er kau a ngar er a 300 some dollars, 400, e? E merekong e komi er kau el mharau, insurance er a mlim el mharau, apartment er kau el ngar er a 1,500, 1,300, e? A uchul ng klou a udoud, a life er a Guam a expensive. A le mera el tekoi e ngerngel el chelechang, e? Ka mnei me er a chimo el chad el tilobed er a Belau el mo oureor er a Guam e ng lmuut el mei er a Belau el millionaire. Kora tirka kid el lemad e brother, kede mo me kede harau el sir el mla ngar er tir a obengterir el mei e ng diak a ududir. Tirka. Alta ngar er ngii e ng di diak kudengei. Tirka el rokui el mla migrate el mo er a Guam er chelechang, ka mo omes er tir el uase te millionaire el ngar er a Guam e omekall a ungil mlai, ng kora locha every 100 te ngar er ngii a chimong te terung. Me ng diak di domulak sel dongedecheduch. Tirke el ulensorir el mo er aikei kid, oi, ke nguu el klou el udoud e ng di sel mo ngoit er ngii e ng klou. Me ng boils down to nothing. Kid tia el debo er sei, e a senator ng diak me ta er a rabiang. E a, e kemiu kom kora mle er a betok a udoud er ngii e olengit a. Oi. Me a ngar sei me luches el melai a udoud er a rederrir el di omakit e merekong. Me lak domulak a se ng klou a udoud er aikei. Ngak a se er a bo kmerek el soldau, of course, e ng sebechek el oureor er a Plant Vogtle, $25 an hour el oureor er aika el nuclear facility. E? Ng di kmlo dengchokl a se me ak ngai aika el udoud. E payment er a blik me a tax me a rokui. E a kumes er tirka el rokui el oureor er tia el plant Vogel e ng dirrek el mekedelel a chelebulir e ng meringel a cheral a rokui el tekoi. Even though te mesuk a 25 er a hour. Me ak uasei ak bai bo er Belau, e kusuk er a ngar er a 115.2, a lsekum ak mocha ureor. E a kumes er tia el paycheck er ngak er every month, e ng more than enough ak bo er Belau, le ng ak metengel er a daob el melechii a desachel. E mo mle a titim el locha er ngii, e ritmii a miskebesang el nguu el mei, me ng ungil er a bedengek. You see? Me ak mle er Belau. E le te mo dias a betok a ududek. Le kusbech er a bdeluk me a uchul e ng ngar er ngii a ududek. E obo, ka bo mes tirka kid a bebil er ngak el ngar sei. Ng mekedelel a chelebulir e brad. E mesuk a telang, $10 a hour. Me ak sei a, e a ng diak a ki kmal chebuul dirrek el kemam, obo a mlimam, a payment er a mlimam, a insurance er kemam, me a ngerang, me a ngerang, me ki mo dektak el rokui sel ki payday, e ng klou, e sel ki mharau aikang, e ng di mo diak. Oi. Me lak mdu el uasei ng klou a udoud er sei me a uchul a ki mong. Oi, mera el klou. Ng di ka sel bo merek el mharau a belsem e ng telang a chipengem. E a le mera el tekoi e kom kaikerkerd er a every flight el uasei kemam tia el mlo er a Guam a ki oureor el 10 years e meremal millionaire. Kmal diak e ng ngerel el. Ko bai ngar er a ilechang, e merekong el mo sel bo 60, e lak el sebechir el mechar el afford aika kid el high blood, a kuruul a high blood, me kom er tiang el mo er a referral, mo melai aikang, el mo er a, ko mo er a rua Beliliou, me kom mechal e ng di $1 a cheral a high blood pills. Me tirka el merael el kot el mo siik a ureor er a ikel e betok a udoud, sei diak kumerang er ngii el tekoi. Ngak a bai uasei, me tirka el rengum er a beluam, me mededak el, te sebechemiu el meruul er tia el beluu el mo ungil beluu e kom di kmerd el mei el mo melai a medal a ureor. Me mededak el ngar er a nation building, e merekong e build er tia el beluu el mo ungil. E ngak a kungebuul e kngar er a beluak, e ng bai soak er a kungebuul e kngar er a ta er a beluu me kngar er a welfare. Ngar er ngii a rechad er Belau el ngar er a Guam el ngar er a welfare. Ka bong. Ta er kemiu a mla kmerd er tia el di mei el mla se ngak tia el ureor er a Guam el 10 years e meremal millionaire. Kora el diak. Oi. Me lak dekabullak a ngerchelel e dua se kemiu a chemiis a ngerachel, chemiis a klebelau, me a klechibelau, e sel omad el mla mo komi, e kom ngesang er kemam el mengoit a ududam el kom melai er kemiu, el me melakl er kemiu er a Belau. Oi. Me I hope you don't like that, so you can come home and love your country. Alii? Ngerchelel, ke dirk mekar? Ng diak, ka hal kuker kang ngerchelel. Ngar er ngii a rebebil er kau el ngar er a Merikel el oldurokl a udoud el mei e te millionaire me a lechub e te uasei aki di kmedu. Ngar er ngii a obekuk el ngklel a Ngiraked Ngirorachel. Ng diak mle change el mo Lawrence el ngetil Ngirorachel e ng kmal kemanget. E? E ngka kid er a lemekedelial a chelebulel er a kiei er a Georgia el mei er chelechang, ng dirk mekedelial a chelebulel. E ak bo kumes er ngii e ng omekall a lumbakatu me ak. Ia, e kau ko er a retire. Ngak a lak ureor, ak mad er a kall, o. Ng diak bemre er ngak, e obemre e ng sebechek el mo er a eou, dars a ngikel e ko er kau. Ia, mo bo kmekerang, aika el kloklek me aika, me ke mla stuck. Me sel debo er a, ia kid el tirka el bebil er ngak el mla Merikel, te rokui el diak a ta er tir el millionaire. Te kmal dirrek el di mekiis er a tutau e mo oureor er a restaurant, me a ngar er a landscaping, me a ngar er a security guard, aikei a sebeched. Me ng me lak di mekesai a mla mo tuobed a ngar er ngii a destang ngike el Augustino el buik er a, ke buik a Melekeok a kumdasu. Buik er a Irrai a kumdasu. Melekeok ngii er a mla bes. Anyway, ngii a debong e ng meral, kasechul kuk me a rechad er a Belau a mo ngilai a mlil me a mechas er ngii me a delal, te kiei er sel, ngilai a blirir. Oi, me ak uasei, ulekum a rechad er a Belau el ngar tiang a mo ua ngka el buik. E oureor el mo er a kabelment er a Merikel, ngar er a bab el chad. Me ng mereberebet a mbesek er a klengar me a klechad er ngii er a Portland, Oregon. Okay? Tirke kid a one out of many. Ia, rest. Aki. Okay? Okay. Ai. E kid a ki bo le ikang. Okedong el mlei, a kmal olengit er kau me mngeseuir. Me ngerang? E mngeseuir e kmal ousbech a ngeso. Ak toktang? Kmal ousbech a ngeso. Me ng kuk uasei kam di mekerir a senator, kuk uasei. Ua ikemam el oungalek er a soldau. Oh. El ngar er a ikrel a Belau a dodengei er a Afghan me a lechub e ng Iraq. Ng mekerang a dourits er tir e kmal meringel er kemam el metik er tir. Otmong me ng mo er ngii a emergency e ng mekerang a kim reach er tir. Ia ke mekerang mo medengei el uaseng, kom rirenges a cheldechedechal a Reklai, se ulekum kom rirenges er ngii. Oi. Ng dilu er a redemerir me a rederrir tirka el ngalek el mo soldau el uasei, tirka el ngalek a lak bo er se kid e mo ngisengesik a bdelir el olab a siukang me a ngerachel me a ongtil a udoud el mo er tir, tirka. Kumdasu se kid a dilii. Me a lsekum ke parents er a ngalek e merekong e ng mlo soldau e diak loluches el mer kau, ng er a rengul er kau me a uchul e ng diak loluches el mer kau. E a kumes er ngii el ngar er ngii el chelechang a uchul e ng soal a se bo er ngii a emergency. Oi. Ng sel uasei, me di rengalek e me ta er a udoud e ng mla mad a techang el mo er a chelsang. Me ng kmal mo chebuul ngka el mlasem el build er a klengar er ngii, kemiu a ngar tia e omekngerachel er ngii er a chelsengmiu er a mo er a ngasech me a mo er ker, mo er ker. Oi. Ngak a kmal diak kuluches el mo er a rengelekek el uasei, me address er kemiu a lebo er ngii a emergency. Sel emergency a se ongtil a udoud. Ongtil a udoud. E solang e a lsekum ng tekoi el kodall, ng tekoi el, a Red Cross a ngar er ngii el sel lebo, kom kmal di subedii a Red Cross, e a Red Cross a metik er ngii. Sei a rael. O, ng di lak bo er a Red Cross e mla sei, ak osiik er a ngelekek e ng ak mo er a omudel el udoud. O, te diak el emergency. Di sel obong e ng kirel uasei, a bechil a ngka el buik a smecher, me a lechub e ng ngelekel, me a lechub e ng demal, me a lechub e ng delal, tirke el immediate family member. E kom er a Red Cross, e merekong a Red Cross a help er kemiu. Ng di me kululuuch er kemiu el lak kmo a address er a ngelekiu el uasei ng bo lsebecham e di ngar tia me ng tokt a dengua el mo el ouchais er tir el uasei ak mo er a Ocherau, ak mo er a ngasech, ak mo er a house party. E? A rengrir a ngerngel el ng diak dodengei, a ngkid a, o, ng di me, ngak a kmal diak kuluches el mengsang er a rengelekek. Ak ulemekeroul er tir el uasei sel bo lsebechemiu el di kemiu, e kuk mo ngudel a ududiu el omdasu er kemiu. E bikak ngak me a ngerchelek, le ngak a sebechek el di ngak el take care er ngak. O. Me ng ngar er ngii tirke el remurt el olechout er a rengelekir el uasei me, oi. A lsekum te help, willing to help, that's okay. Ng di sel kid a mo ua ia de force er tir el mo help, ng di ua ia kuk dirrek el dolemall er a sel future, sel planning, sel plan el kirel a kuk future er tir me a delengcheklir me a klengar er tir a ta el klebesei. Okay? Ng a the only way el uasei a mera el bo er ngii a emergency el ikel a se mla mad a demal, ng delal a smecher, el kirel mera kodall. E kom di mera Red Cross e. O, ng di lsekum kom el uasei ak osiik er a ngelekek e le ng ak mo er a Ocherau, e le ng a Red Cross a diak el kengei er tia el tekoi. Okay? Okay. Tia kid a chimo el ikang, me a mle chimal a bilem, e mera sei. Dirrek el okedong el mlei, okedong el mlei er a one island state er a Babeldaob, tekoi er a outlying state. Me a lolengit, a leko ng kmal soal, kemiu el rokui el senator. Oi. A bo msupport er sel uldasu el mo llach, sel bla introduce er ngii a chetengakl el senator Adalbert Ledui. Sel mesa klisichel a state me te impose penalties el mo er a ngii di el violation er a kirel a llechul a bek state. Ng di a se diak el uaisei. O? Se di mle increase. O, mo increase, e? A imposing a ngar er ngii. O. Ng di ta sen, a llach er chelecha el taem a sei, a state a sebechel el fine up to $100 and that's it. Ng di el a sel llach el bla el introduce er ngii a Senator Ledui a se up to $500. Te change er ngii, te increase er ngii el kom mla mo meringel a rechad er a kasoring. El mera el omdechem er tirka el chad. Sebechel 101 cent. Ng diak, sel ngar er a ika el kilengei er ngii a mla 500. O. Ia, ng di kumdasu e ngak a mle ngar er sei. O. E, ngerngel el cheluu tia el beluu, tia el biskid a redemad me a redelad me a rurumechel, te biskid tirke el, our ancestors a gave it to us to live on it. E? Tia a blil a omengeled. El a brother, a uchul e ng diak bo er a Ngerchelong, el a me ak di park kuk er tirka me ak di mle liuekl a ikel delul a chelebacheb er tia el beluu. A tia el beluu a mla mechiseksikt er a rua ika kid el rua. A ngak a di mesa uki e chemiis. Le ng diak kudengei el mesengor, el a tia el uki el telak el ngar er a bdeluk a sei, omchiseb er se te fine er kau. Me se kues a uki ak tio bekall, ng diak bo ked er a ikei. Me tia el beluu a reklebesei el brother e mtuu er a ike te fine er kau. Kmal diak el sebechem el. E kid a klebesei e ng diak dodengei. Tia el beluu a di mla mechiseksikt el mo conservation. E a rebek el chad er chelechang a mla mo melecha a ekiel me a bedaikem. A rrang, ng di obebelebel a beroberar er kid, le tia el beluu a di kbo conservation el rokui, e mekerang, mekerang ki mo lak lam. E a klebesei e de bo dorael el mo melengot e ng diak msal ungil mesa a rolem, me kora di se di mnguu el bedul sel chelebacheb, e mtuu er a chelsel e te arrest er kau. Me tia el beluu a kmal mla mechiseksikt er aika kid el betok el kong el llach, le ng diak ua klungel tia el di 188 square miles, e chad me a llechul me a chad me a llechul, e kakerous el llach me a kakerous a, ng dirrek el kmal mla mechiseksikt e bra. Ka di mnguu, ka di debo er a Guam, ng sebechem el ngar er a Tamoning e merekong e ngar sei me ngika el mo er a Agana el mo er a Anigua el diak a chimo el ekiel me a ngera el, ng kede free, I mean, me di designate a ikel uasei aika kid me aika kid el area sebechel el mo lukel a ngikel. E de ber a tia el beluu el open me sebeched el ngar er a edo me ngar er a rengeleked me a delengchekled. O, e lak kemam sel ki tuobed e merekong e uasei kede mo er a er ke, diak, still alii, diak bo de kede er sesei mekull me a mekes, ng di betok a mekull. E aika el uki er chelechang a diak el dulu uasei tia conservation, ng di uki. O, me ng tia el beluu a bla overregulate er ngii el mo er a point el kmal mla mo meksesei el kreng. O. Be a national government a ngar er ngii, meruul aika el enforcement me a ngerang, e de ngar sei kid el tekoi er a mla se each state a designate er a kekerei el chad bo er a mlenguiu e ak medengelii sel conservation area er tir el diak bo ltuu er a chelsel. Ngardmau me a debo ngar er ngii a ker. E? E uaisei, uaisei, uaisei el mle liuekl. Me a ruaika kid el Ngerchelong, me a Ngaraard me a debo er ngii, me dirrek el ngar er ngii a conservation. E le aki mla er a er Ngaraard e merekong e te uasei, ei, alii sel bla er ngii a mekull. Ia, ng ko dimlak a sign me a ngerang. O, le ng di kulebengkel a buik er Ngaraard el ngar sei. Me a lsekum mekull e ngak a diak kudengei, ng di tir a medengei, tir a sel dorael el mo. Ng di ngak a kumdasu ak mle nor sei. O, ak mle nor sei le ng aike kid el uasei tia derellii el mo attractive enough el mo, o state a omes er ngii el as a source of revenue. E ng mo uchul e solang e te create aike kid el ranger. Tia el di ngar er ngii a mla four el ranger, ngar er ngii a ranger er a Ngcheangel. Me a ranger er a Ngerchelong a rubak. A kumdasu e te rubak. Me ngar er ngii a ranger er a Beliliou me a Oreor. A di kid el four a ngar er ngii a ranger. E tia sel mle 500 dollar me a lechub e ng thousand, e a te mocha meruul er a police force er tir e merekong e merael el omedikl er kid e kede meruul a titim e tir a make money. O, e sel kbik er ngii a se, government, mo budget er kemam el mo er bab le aki mo train er a rengelekam el mo er aika el skuul er a police academy, aki omechar a ert er kemam, aki omechar a ngerang, mo betok a chedechedelel ngii er kemam, ng kuk mo costly. O, me sei kid er chelechang a kulemes er ngii el se ng me telkib el hold off er a, e? Aika kid el di mengiseksikt er tia el beluu er a betok el llach, ng diak ua klungel tia el di kekerei el beluu e bla di siksiktii el uaisei. Ng kmal mo diak el attractive el mo er a betok el chad. Tia beluad el beskid a rubak el do, tia dongo, tia ongoled. Oi. Me ng kmal kora mla mo too much aika kid el betok el regulations me a ngerang me a bek el state er chelechang, se alii tia omsiseb er ngii e ng kirem el mekeskelii me a mekeskelii, e diak el llechukl me a diak dodengei, e ng diak louchais. Kuk di tir e tuib e merekong, di tir e merekong e omekdakt er kid e omdechem er kid e melai a ududed. Okay? Okay. Ai, ngak a diak kuldubech er sei. Okay, tia kid a chimo el ikau. Ng dirrek el okedong el mlei, ngkang a dirrek el ulemes er sel public hearing. Me ng omes er ngii e kora ngar er ngii a one er a tekoi el kora kmal mlo ua rirellii e ng mo soal el omeskak a question. Ng kmo sei, a lsekum tia el money laundering a kmal concern er tirke el chad el mlo er a public hearing, e ng kelel ungil sel commission. Ungil a mekerang? A lsekum ng kmal concern er tirka el chad el mla er a public hearing, kmo sei, sebechel a rechad el me ukeim el olab a udoud el me mesilk er a chelsel Belau. Me ng kmo sei, ok, me a lsekum sei kid a kmal concern er tirka kid el chad, e sel commission el oungerachel er tia kid el keim. Kelel sebechel rullii a kora llechul el kmo sei a chad el me ousekool er a beluu er a Belau a diak lolab a bedengel a udoud el mei, ng di me lolab a traveler check, e sel leme te kias er a chelsel sei kid el casino. Ngera kora uldesuem el kirel isei? Brother, ng meringel tekoi a dosaod a dirkak el bo ltuot. Tilechang a kemam a di meruul er a llach el uasei kede kongei me a lechub e ng diak dekengei. E uasei e telang. A sel llach a kmal kirel kmal mo di tela el page. Aki kongei er a one el casino. E solang a language se kmal mesa. Aki kongei er a one el casino. E solang a udoud el ki bo molai er ngii sel gross a 13%. E a casino er chelechang a mo nguu, ngike el owner a mo nguu el referendum er sel beluu me a lechub e ng sel state el mo er ngii tia el klalo er a chelsel. Okay? E aike el urest e brother a kmal sel, e ngar er a chelsel a se ke create er a Gaming Commission, e sei kid el Gaming Commission, sei a mo set a rules and regulation er tia el klalo. Mo hire a rechad el rebulis er tir, e ng di sel ngar er a Korea ke medengei el mo ngerang, sel casino a hooked up el mo er a Ministry er a Finance. Me a every transaction a lomes er ngii. Me te omes er a klungel a udoud el remurt every day, 24 hours a day, brother. A computer a hooked up el mo er sel computer er tir, el sel lolechot a udoud el tmuu me a payment me a rokui e ng metetechot er a finance. Le ng, a kumdasu sel ngar er a Korea owned by private company. Me ng aike kid el ureor me a telengtengil tia el ureor a mo er a chimal sel commission. E ngak a bai soak el uase, o aike kid el ureor a, ak di mo er a tinian omes er tir. Sel lorael a chad el mong, e ng diak kisterir sel lolab a udoud el mong, ng di ngar er ngii ngike el chad el mong e me a chips el mei, ng diak kudengei el uase ng ulab a udoud er a pocket er ngii a lechub e ng traveler's check. Ng di le aikid el tekoi el molekoi, a ilechang a urerir tirke el chad er a commission el mo oltirakl el te mo, te locha mo hire a consultant from Atlantic City me a lechub e ng from somewhere out there el mei el uasei mhelp er kemam el set up a rules and regulations er tia el klalo el make sure aikakid me aikakid me aikakid a diak el. E sebeched el hire tirke el ngar er a Korea el mei el hook er tia el klalo el nguu el mo er a finance, me sebechir tirke el ngar er a finance el monitor er a klungel a udoud el soiseb er a chelsel. E sel lesiseb e ng every 24 hours e te make a payment el mo er a commission, mo er a Minister of Finance. Me ng computerize me ng diak a mulekngit a. Le sel lorael el mo el uasei, player number one, $50,000 el chips a lolai. E ng tmuu er sei. E a lebo er ngii a winning, player number five, winning. E tmuu er sei. Every day kede medengei el uasei, ng tela winning, e tela aikakid, ng tela, tirke el winnings, ng tela payment, a total a payments el mlo er tir. E sei kid e ng mo diak a money laundering? O, le tia el omes el, tirke el meusekot, tirke el high rollers a leme, tirke el chad er a commission. O, ia, for example, a chad a tuobed er a Korea, me se ng soak el mo ousekot $100,000. E ng wire transfer a ududel el mer tiang. Me a lechub e ng ua traveler checks el nguu el mer tiang. Me sel lenguu el mei, lenguu el mo er sel casino, el verify el uase ng ungil, e ng ousekool. Le kumdasu e ng diak a chad el oba 100,000 e brother el ngar er a Tauranga el merael me kmerd er Belau. Ng risky, too risky. Okay? Me sel tirke el high rollers sel lemei el uase, either ng ulterekokl el ngar er ngii a stocks of traveler checks. Okay? Me ng mo er ngii a llechul sel uasei, a udoud el olab el mer tiang, let's say, a cash a diak el over $10,000, let's say. Anything over $10,000 a must be a traveler checks, me a lechub e ng some sort of a money transfer, me a lechub e ng ngerang. Okay? Okay. Me lak debo er isei, a leko ng mla mo high tech tia el tekoi me ng mla mo meringel a ikel delengerenger er a se er a temel a Roy Rogers, me a ua a John Wayne sel kaibebos el uase pa, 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 e. E a lekot el remurt er a desert, me aikakid a ikel tekoi er se er a ngar er a mo el taem el dirkak a automation el sebechir el control aikang. El a camera me a rokui a ngar er ngii e brother. O, ngike el chad el oltobed a udoud a omomes er ngii el 24 hours a day, tape er sei. O, aike el tape review, review tir a rechad er a commission. Okay? Okay. Ng diak ngulereng se tia kid el, ikang e tia kid el public hearing. Oi. E ng te liluut el rewind a tape er tir tirke el mlengedecheduch a uchul mo. Tia kid el money laundering. Okay. Ng di, ken, Okay. Ka me, hale de bo er a commercial break e de lmuut el mei, e? Okay, okay. Okay, so this, just stand by, e? Okay. Okay, please stay tuned for this commercial break and we'll be right back. Sei kid a commercial el mla tuobed el eko er kemiu, e sola e kmal ungil tutau, kmal klebokel e ungil tutau el mer kid el rokui. Oi. Kemiu sa ngar er ngii el chelechang? Oi, e le tia el kmal oureor el kuk mekikit a eanged. Oi. E kmal ungil merael e kmal iasui. Oi. Maria Rolando Mat. Oi, aike el rokui el mo ousbech a kmal di ngar er ngii er a chelsel. Oi. Chelechang e ngar er ngii el chelechang e sel, chelechang aki mo start el produce aikang. E kmal beot a cheral. Kmal beot a cheral. Oi. Palauan people can afford, you know. For that, a kumdasu e ng ngar er a $200. Oh. $200 sponsor a show. E aika omngar er a ngebard el rak e ng hundreds of thousands of dollars. I see. But we make it, you know, the price is enough, you know, not too big, me a lechub e ng is not too excessive. Kede rullii el sel uasei, I meet you halfway. So if you want to advertise, call us at 488-5771. We'll come over and we film your facility. For example, like Payless Market, right? We can come in there, film it, and during the little show, we just go ahead and play your commercial because this is a time when a lot of people are watching and listening at the same time. Okay? So, Maria Laundromat, the place in town where you can go, you either drop your laundry and they'll wash it for you, or you do it yourself. And now, started last Wednesday, free soap. Me a di tada soap e, brother. Oh, ng di tada, e? Oh, ng di tada el ta el Sunday. Ng kora part er a promotion er tia kid el. Me tirke el mo mesil a di sebechir el mo selkelii el mong el mo lmuut er a. A di se ta el Sunday me ng mle open er a Wednesday el Thursday. Mle open early. Oi. Me a bo mesil ke di mei er kau el mong e a soap a ngar er sei me ko mesil, ke mesil. Okay, mo er a Maria Laundromat el di ngar er a bita er a KR Shopping Center. Oi, e sola e a soap me a Downy a ngar er ngii. El ta el Sunday, mo er a chedemiu a leko mo late e obong, sel after a 1 week, e merekong e mo di kemiu el mesil ka selkeliu el olab a aika el. I mean, di kemiu el provide a detergent er kemiu. E ungil a parking. E ungil a parking, klou a parking e, brother. Oi. E kmeed el mei er a WFM, sebechem el smil ka selkelem e merael el mer tiang me ko story er ngak e merael. E kuk mo er a bebil er a seating, a. Oi, uaisei. Okay? Okay. Oi. E kid a chimo el ikang. Dirrek el lokedong el mlei, dirrek el mlo er ngii a techellel el omes er tia kid el public hearing el mla er ngii er a elii. Ideliseb. Me ng kuk sei, ng kora mo mekngit a rengul er tirka el, tirke el chad el mla public hearing, te kuk ngii tirke el omtok, le ng te ua lotoud a uldesuir, e ng ua ikel lulekoi senator. Ak mo me aki dengerenger el chad, e ng di mle sebechemam el, aki di mle sebechemam el pass er ngii. Ng di ki somam el kuk kora, aki mekedung el senator, me aki nguu a somam el nguu el mei a otobedii el mei er a buai, me a rechad a otobed a uldesuir, ng di sel lolekoi er ngii ngka el ulemekedong el mei a kung techebuul el kmal mei el tobed a tekingir me a uldesuir. E ng di Belau er chelechang a ngar er a metacherbesul taem el kmal betok a olengesonges er ngii, a rechad er a beluu a betok a demand er tir, a blo lemekngit a kabelment e kede odiur, a blo lungil e ng diak dodengesii, me ng kora di mekngit a rengul kirel tia kid e te kuk uasei a tia el casino er chelechang a kmeed el uaisei e tekoi er a Ngchesar el kuk uasei a bai me a cheldukl a di merolang. Ei, ngera desuem a Santi millekoi er ngak a uasei, Senator Diaz. Ng kmal kired el mo er tia, mo er a TV e mesaod tiang. Ngke kumes er ngii ng mla mo, me a soal me tuobed er a TV, meringel er ngii. Oi. Le sel ta el 4 years e ng ngar er a Olbiil er a Kelulau e merekong e di ngar er a TV e di, e ka mo soam tia el tekoi. Oi. Me ak uasei, oi, e ng uasei, oi. Kau me ngak me a Lakius me a Kambes me ng, oi, me ng mo er, ng soam a debo er oingerang. Me ng ngera uldesuem e ngerang el chelechang a di invite er a sechelik er a Chebas. Me a ungil. Santi Asanuma el, oi, e a leko ngak a pay. Oi. A leko ngak a pay, oi, ng diak, ng di ungil, ng di ungil, ng di obo. Ke di merek er ngak a bek el sils, bek el tobed a newspaper, me sel debo er sel column er ngii, ng di Diaz, el di, Me ak ngkang kmal soal di ometuut er ngak, me ak se ng diak, tia kid el ngerek, dirrek a uchul e ng di ometuut er ngak a Santi. Ng di ngera uldesuiu a omko kede. Diak, kmal ungil. Oi. Kmal ungil me le tia er chelechang a klou a coverage er ngii el sel Belau TV. Oi. E te ngar er ngii a kuk diak lesang. Kede di kesiis e Santi, you are invited. Me a Ngirasibong me ng invited. O, ng di omei e solang e ng diak molab a bibilia er kemiu. Le diak dosaod, oi. Kom kmal di mo dengchokl e merekong e a kuba copy sel bill, e kemiu a olab a copy er kemiu. Okay. E kom er tiang e merekong e kede silekelkii. Okay. Oi. E merekong e a rechad er a beluu a orrenges el uasei ka bong, a Santi a omtok, Ngirasibong a oldubech, e ngak a ambai. Okay. O? Ngak a ambai. Okay. O, e merekong me alii a invitation a mla eko er kau, a Sanuma, okay, ng di alii kmal di kau el tang. Ng diak mo betetir tirke el betok el kora, oi, me alii klou. Tirke el melebo er a rebai. Oi, kmal di kau el tang. Me kukutmeklou, e merekong e a Ngirasibong a kutmeklii, e merekong e kede mer tiang, e merekong e kursii. Okay? E merekong e kede kursii el uasei ka bong, alta ng ngar er ngii a bebil er a point el soam el kmung, me a Ngirasibong, e merekong e kemam a orrenges er kemiu e kede decide el uasei ngera kora bo doiak ngii el rael. Okay. A dang, e? Kom ringesii a refans er kemam. Sei kid a Abas me a Ngirasibong. Oi. Alii tirka diak el invite er tir, kede mo obengkel a senator, invite er tir. O, tirka two former senators. O, uaisei. Oi, me ng mei er a talk show. Oi. Kuk mo sebechir el otobed a uldesuir me a rechad a mo medengei. Bo le uaisei. E sebechir el oker, uaisei. Oi, bo le uaisei. Okay. Kede open a line, tia democracy, oi. Ng di sel bo lulterekokl e please e mo chais me kede olengit er a rebeluu el kmo lak bo mocheroid. Uaisei. Lak bo mocheroid e mngar er a, stay tuned er a WFM, tirke el kuk radio, me tirke el kuk ngar er a TV, lak mchange a channel e ke mo miss. Ke mo miss, e kmal ungil a show er sei kid el taem. Uaisei. O, kmal mesaul. Ai. E de bo er a O, ngera uldesuem el kirel sei kid el ker? O, ke mluut el repeat er ngii a ku email e mengedecheduch er kau er a betok el taem. A kole el ulemekedong el mei, ak uasei, ng dirrek el ringesii er a ta er a taem me a lechub e ng sel public hearing me a lechub e ng ta er a uasei, o, kmo me kom dengerenger el chad, kom dengerenger el senator e ng di mle kemiu e otobedii. Ng di ng ko a mlo bleketakl el kmo uasei kemam a dirrek el kmal mekedung, soam el mo uldesuir a rebeluu, me ng mla ta el bo el tobed el kmo me aki dengerenger, ng di mle sei kid a ki otobedii, ng di aki lmuut el kongei, me aki mo open er a public hearing el nguu el mo er a downtown, mo sebechir a betok el chad el mo soiseb el orrenges. Me ng ngar er chelechang a kmo uasei te chebuul tirke el lomtok el kmal mle blak a rengrir el mong, el oltobed a uldesuir, me ng ungil e ng mla mo orrenges a uldesuir e ng di Belau a kmal ousbech a ngeso. Tokuni government a kmal ousbech a ngeso. Uaisei. Me ng diak dodengei el kmo uasei ng mo ngerang, le ng di ngar er a chimo er a senator me a redelegate me a president. Ng di ng kora kmo sel kora osengel er tia el tekoi a kmo uasei, di uaisei el tekoi er a Ngchesar a kmo uasei, a bai me a cheldukl a di merolang. Ngera el kmal di, to be fair, like I said, se ng mle 662 a kumdasu. Oh. A yes. Aike di mle sel a 3 days e te mei el petition. Oh, 600. Oh, 600. A yes. Oh. E a tirka el chad er a no a 165. E mle kmeed el tela el Sunday, ta el buil, ng eru el buil el oba el di derurt a delul obliil el mla signature. Oh. Aike kid el petition el mle provide el mei a ochotii el uasei a rechad er a Belau a sorir tia el klalo. E merekong e kau tia el release e kid el kuk survey er kau a meruul er ngii. E? 42-0. E le ng diak kudengei el kmo uasei, aike el sel petition el ulebang, mirrael aika el bebil er a state, ng di sel kulebang er chelechang a non-state a mle participate, aike el non-state a dimlak a 13 no, te kmal di mle yes. Aike el seven er chelechang a kuk dimlak lomekedong, me ng diak kudengei el kmo uasei ngera me dimlak lomekedong, ng di ng ua ikel oblam, ua ikel dolekoi. Kede olengit er a rechad el kmo lak bo mocheroid, lak mo lodech er aika kid el ngerang. Lak bo er a kuk bebil er a radio, e mo ngar er a WFM el blechoel me tuobed a ikel soad, e sel uriul e bo dodengei kede uchul er a rengud e ng di too late. Di ua ikel sengkio. Isei er a kllii, e a bo lekukuk e te kmo a tiang medal mla er ngii. Tiang medal mla er ngii e dimlak derengesii, ng di ngka el chad el ki bla mechedecheduch. A telkib a mo oltobed el ki chedecheduch el mo, ng di mle part er a cheldecheduch a kmo, e ngak a kmal diak el sebechek el miss a ikel rokui el talk show er a WFM a uchul me ng mo er a renguk. Oi. Ngera me ng mlo diak el sebechel sengkio, a. Diak. Oi. Se er a bebil er a taem e kid a di mechesang e kid a ngar er ngii a urered me a meeting me a ngera el debo er ngii. Me ng mo ikang. Ng mo kede kuk miss. Oh. Ng ngar er ngii a rechad el se er a bebil er a taem a sei, ia, ka ki sebechir me ng ngar sel mengiil er kau, kau me a ngerngel el ua kuk mlo di deuekl er ker e diak, ia, either PNCC me a lechub e ng, me ng di kldei. Either PNCC a mlo problem, me a lechub e ng PUC a mlo problem, me a lechub e ng Olbiil er a Kelulau a mlo problem. Le sei tia el doruul er ngii a comes after Olbiil er a Kelulau. So me ak ngar tia el sensation, ak tongkengkii tia e mo er sei. Me a lechub e te sei ng ngar er ngii a kired el meruul er ngii er a Olbiil er a Kelulau, e sei a kot el kirek el, sei a number one priority. Me ak mo meruul er ngii a lengar er ngii a derengel a temed el meruul er tia, kede meruul er ngii. A dang, le tia entertainment e information flow el mo er a rechad er a beluu, me a melilt a somiu er a ikel ki mo saod el tekoi, e ng mei a timiu a omngar el chemoit el ng diak a ultutelel. Okay, me ng mera el uaisei te ngar er ngii a rechad el bebil er a taem e te ki melasem el diak ki miss, ng di sel bebil er a taem a ki miss, e ng di ngar er ngii a ta er a techall el sei kid el kebesengei e sola ng sebechir el rongesii. Okay, ng di chelecha el mo e ng ngerngel el chelechang a TV er kid a kmal mo oklou a Olbiil er a Kelulau, ikel public hearing er aika el bek el ministries er chelechang a merael. Chelechang medechel a 5 hours el tape er a public hearing el mla er ngii er a elii. Elii ng Idris, bo. Chelechang a ki ulureor er sel public hearing er aika kid el casino, e ng di ikel public hearing er a tia kid el kuk tekoi er a budget. Aike ki bo morael me ng kom kmal mo, ak ulengit er kemiu el se bo lsebechemiu el orrenges a ikel rokui el tirke el chad el me mesaod a budget er tir. Oi, me ng mo bek el kebesengei er chelecha el ngar er ngii a beches el film el me tuobed a beches el tape. Ka me kuk e. Oi. Aika kid el ua public hearing me a ua session, ng diak a kora ngera el bo el temellii el kirel a ikel kuk bebil er a program er a WFM, te kuk ngii ua advertisement me a. Ng diak a mera er a TV, diak a problem er ngii. Oi, a mera er a, ng di a broadcast el live aike a diak, aike government a kirel meruul aike. Le lsekum e ua ia chelecha el ta el sils e ng ngar er ngii a public hearing, e aika el announcement me a advertisement me a ngerang a mo diak el tobed, ng diak sebecham el accommodate aike. O, ng di sel kebesengei a di television a sebechel. Ng sebechel te tape er ngii, er sei kid el ta el sils el mo kebesengei, e sel kebesengei kom omes er ngii er aika kid el station er a WF, I mean, MBTV. Okay, me ng sel bo mrei a ki omes er ngar er a prime time, e ng usually ng omuchel er a ngar er a 6 o'clock el mo 7, ng locha mo ngerngel el cheluu. E sola uriul er sei kid e sebechir el omes, me a lechub e ng ngar er a 7 o'clock e ng start a ngerngel, ua tia kid el domes er ngii a 7 o'clock. E a uriul er sei kid e ng public hearing el mo lmuut er a ngasech a sils er a next day. Okay? Okay. Oi, me mo sebechir el omes aike kid er a, mo medengei ikel ki mo saod el tekoi er a Olbiil er a Kelulau. E aike ngerngel el cheluu a ngak a pay er a expense er tia el klalo, e a kabelment a di ousbech er ngii el oltobed aikang. A klalo er tir el, it doesn't cost government anything. It's my donation to the government. So when they bring it over, you know, I don't go and get it. They bring it over to me and ask me to play. I play it for them free of charge because I'm Palauan, I'm from this country, and I can afford to play those without charge, you know, and that's it. So I don't go over there and use my influence to get it. They come to deliver over here. Eh? So when I come and I say, "Here's, you know, today's hearing and stuff," and, "Okay, just put it over there and put it on the program and let's play it." Okay? Because I'm Palauan and I think it's also part of my responsibility to help my country. Adang. Okay? Okay. All right. Tia kid el chimo el ikang, ngka el Ulemekedong el mei, a dirrek el ulemes er a public hearing. Oi. Me a dirrek el orrenges a betok el tekoi a mondai er a Belau er chelechang a di skel a udoud. Oh. A lsal tia el udoud el kirel a government er kid me a services el loruul a government el mo sebechir a rechad er a Belau el mo benefit. Ngerngel, a luk a hal kuker a Imolto. Sel kulekoi er ngii er elii el uasei, ng kora ngii el rubak sel question er ngii el uasei, ak bechil ngilai el lild el bo bai. Oi. E sola e kora me ak melengedecheduch a ikel uasei broken English, e. Oi, el kora, le di dongedecheduch a broken English e tirka understand. Uaisei. Mongedecheduch el American English e te, oi, te kmal lost. Oi. Mo omdasu e se ng mle get the message across, mo. Uaisei. Ak mo doreng kid el rubak me a loruul. Uasei ngak me ak dirrek el kmal mlo ungil medengei, me ng ngerang dilung el kirel ngak el mechas, me a ungil a rengul. E ngii a orrenges el mechas. A ng orrenges e le ng kuk uasei ng bo lomes er a TV. Oi. Le ng sel tutau ng ua ia el sio er ngak me a lechetil me a lsoal e ngii a di mo. Oi. O, me soiseb el sio er ngak. Oi. Ng di sel kuk el bo lemerek sel sio er ngak er tia kid el MBTV. Oi. E ngii a kuk kmal mo er a ikel bebil er a ikel channel er tir. Er tir el ua kmeed el ua ia ua Arirang. Oi. A ngerang e orrenges. Sel lulekoi er ngii a kuk uasei memory e ngii a bai kmo honey. Ak kmal mechesang e. Help er ngak, please. Okay, okay. A lsekum kede ngilsuir e ng okay. Okay. Okay, kadbo, okay, kadbo. Me tia kid a chimo el ikang. Uaisei el lulekoi er ngii a kolek kuk uasei. Orrenges a cheldecheduch e ng a rechad er chelechang a kmal di remurt, mesaod a tekoi er a udoud, le government er a Belau a kmal betok a services er ngii el ua lolengesonges a udoud el mo er ngii me ng mo diak el met a ikel sorir. Me ngka el a kora kuk di otobedii tia el kuk uasei. A leko ngera me ng kmal casino, e bai diak derellii a, e bai diak mrellii el mo llach el kuk uasei. A ngii di el mla el merael er a rael er a compact, me tia kid el rael er a beluu er Oreor, el mei el meak a did. Bo lsebechir el harau er a 25 cents er a ikel omerolir, ngera uldesuem el kirel isei. E lak el casino e bai sei kid. Oi, me ng te mla sei, a ikel highway er a Merikel me a lechub e ng mle kora toll fee, ngera? Toll, oi. Ng sel toll fee er chelechang a harau er ngii a tirke el chad el ousbech a ikakid el ua ia, a lsekum ng rael e dirk mlo merek e merekong e se tia dolai er a toll fee er ngii el next 20 years e ng pay itself. Oi, me a lechub e ng bridge el build er ngii e diak a udoud el tuobed el mo er ngii me te milsterir e solang e make a payment er ngii me ng mo er ngii a toll gate me ng kede harau as we go across the bridge. Tilechang a kora mla er a uldasu, telkib el taem. Engdi kid a rechad er a Belau a diak el sal soad a ua tia kid el. E ngii a mla mo kired e brother el ua tia el bridge er chelechang el a kired el mla mo er ngii a toll, a ikel sel toll gate er ngii el sebeched el melai er ngii, not for now. Di tia el omiangel er chelechang el KB Bridge, tia el Japan Palau Friendly Bridge, se mo er ngii a maintenance er ngii er a kmal di mereched el taem. E solang e a lsekum ng diak de start er a kora program el di ngii el mo pay er a cost er tia el klalo, e kede kuk mo ouchiodai. Me ng kirel el uldesuel e brother, ng di ngau kai, aika di dedung e kede kase, o, e merek sel mei sel taem. Ng di sel metemall a kid a remurt el ouchiodai. Dirrek el tia el rael er a compact e brother, me ng dirrek el mla mo mes er a uasei. A tonnage er a ikel meklou el torak a remurt er ngii, me a dirrek el meklou el mlai a remurt er ngii, me a lechub e ng some kind of way kede mo, a rechad el ousbech er tia el rael bo lsebechir el dirrek el help slowly and surely te pay er sel mo ngera ngklel amount el rullii tia el klalo el mo sebechel 3, 4 years from now, e a ikel telemellel tia el rael el mo start ngar er ngii a telemellel, a ikakid a bo dousbech a ikel udoud el mo harau a ikei. Ng di ng kora diak kudengei el uasei ng tang a sebechel el rullii tia kid el uldasu, le tia de bo introduce er ngii el mo tekoi e te melidii er kid me a tela a bibiro, e ng di obo kede mekerang. Ng di increase a tax e mo merael a rechad. Chelechang a ngar er ngii a tax sel bla introduce er ngii a Arnold me ngka kid el Surangel er a elii. El increase a tax er tirke el ngar er a tela, $45,000 el mo er bab, or 50, $45,000 el mo er bab. Me ak mlo comment er ngii a kmo uasei, ng diak el sebechel a president me a rechedal el ududir a Tirka kid el bai ngar er a budget el olengit el uase mngai a ududam el mo er bab. E? E kid a instead a mest, mngai a ududil el mo er bab, e kede turn around, introduce er a llach el uase kom mharau el lmuut, mngai a tax er kemiu el mo er bab er aika el ngesonges el ududiu. O, me ng diak el melemalt a uldesuek, a lsekum ke uasei, ng diak el sebechel el mo er ngii aika kid el pay raise el mo er a ministers, me a president, me a vice president. Le ng tia kid el uasei ng diak a udoud. E me tia el ongesecheklel a tax er tirke el uasei te high bracket income, me medebecherei el mo telkib el uriul sel domes el mla mo er ngii aika kid el money generating, a revenue generating bills er ua corporation, me a dirrek el shipping, me a ua aika kid el ua casino, me a lmuut el bebil, me aika el hotel. Sel domes er a local revenue el ngmasech el telkib el mo er bab, e bo dosaod aika kid. E bo lsebeched el lmuut el nguu sel 25 cents, $25 el mo er a old age el mesterir, te increase a ududir a re ministers me a vice president me a president, le tirka a mle kirir el ngmasech a ududir er se er a January er a 2007. Seventh, o, ikei a dilu el uasei, okay, aki ngmai $50,000 for each one of us, e kemiu a ngmasech, e a lechub a leme sel taem e aki omulak er tir e drag er ngii el mo mad a mo merek a seventh, o, ikei a di ngak a ta el mekedmokl. E a tolengit el uasei el bong, ng di ngak a uchul a kumtok er ngii a wrong a timing er ngii. O, le ng diak el sebeched el uasei 10% across the board reduction er a budget er a beluu er a Belau, e de turn around e osisiu el bill e dilu el uasei, hey, beskemam a raise. Ng mocha ua ngii a tekoi el dolekoi. Oi, me a uchul ng di a kumtok er tia kid el uldasu, ng di a kumtok er a president, a kumtok er tia el uldasu. Okay? Ng di sel kot el mo er ngii a udoud e domdasu er tirka el diak el sebechir tirka el uasei kid el meringel el oureor e a ududir el di el uaisei el kmal klid er eou. Okay? Okay. Okay. Tia kid el chimo el ikang. Oi. Dirrek el okedong el mlei. O, hale di kuk el kuk di kuk di telkib el kuk di follow up. Oi. Ok mo sei kid el lolekoi er ngii, tia kid, ok mo, tia kid el question a mo tekoi. E sel udoud el soiseb e ng kom set aside er ngii el kmal di mo er a maintenance me a er a ika kid el ua dung er a mle ua di de. Udoud. Sei kid a moktek er ngii, a da kom mo er a general fund e ng mo bill mo er a bek el. A tia el udoud er a ngerang? Ok mo ngera el taem mo tekoi tia kid el longtil ngka el rubak el kmo sei kele ungil el tirke el chad el ousbech aika el ua rael me a ngerang bo el pay er a 5 cents and 10 cents and 10. O, ng diak, ngak a omko president, brother. Ngak a uasei, ng diak me someday bo president me di, ng diak, brother, ng kot el meringel a de make a decision. O, ng di, either you make a decision and right, me a lechub e ng wrong, a wrong, and let's find the right decision. Ng di ngak a omko president, e kuk uasei, hey, Olbiil er a Kelulau ka mei. Derellii a llach el mo ta rengud, derellii a llach el uasei, kede mo, sekum kede mo pay a toll er tia el KB Bridge. E ng kmal di melemalt sel udoud a di melemalt el mo er a KB Bridge, you know, trust fund. E? E merekong e rullii tia el Compact Road, a lsekum a sesei el dengasech er a Compact Road e kede pay. Okay? E derellii el uasei ng mo er a Compact Road Trust Fund. Me sel dulu uasei, tia el llechul el ngar er a bita er sel rael el mo er a Ngchesar, sel intersection er a mo er a Ngchesar me a mo er a Capitol. So, se bo mrellii sei me a lechub e se te bo mrellii sei. E sel bo mrellii e le mei, e sel udoud a diak el tuobed er tia el National Treasury. Ng tuobed er sei kid el trust fund. Sel domes er ngii el uasei el merael. After 10 years, e sel so many percent er sei kid a sebechel el slowly make a repair. Ng di ngak a omko kede mla sei. Mo er ngii a ududed e ko sei. De nguu a 1 million el nguu el loia er a trust fund er tia el Compact Road me a KB Bridge. El bo er ngii a toll e merekong e kid er chelechang a sebeched el uasei every year e ng kede melai er sel dulu uasei ng ua el interest er tia el oba el meruul aika el ureor. E merekong e er a chedal a udoud me ng diak dorutech er ngii e sei a merekong el ngar er a trust fund, highway trust fund. Okay? E di mo er a ikakid el dulu uasei national road. Me ng chelechang ngak a omko tia ikakid el dulu uasei ng registration er a mlai. E? Me a ikakid a dulu uasei ng road tax er a mlai. Aike kirel mo er a national government, le ikang el maintain e repair, ng diak lolai a state, ng kirel melai a national government. Le national government in return a mei aika el udoud el kmal mei, e sola e olab el meruul er tia el rael. Me ngak a omko president a se me klii sei kid el udoud el ngar er a road tax, road use tax, el nguu el loia er a chimo er a account el kuk kmal di sel bo er ngii a telemellel a rael, e kede melai er sei kid el. el udoud. Something like that. Ng di diak sebeched el di omelechar tia el chimo el omsangel e brother, le kuk bo el kora mengeleo er a chimo er a agency e te kmal mesterir e ngii a telemall a chimo er a. E le sei kid el Ministry of Infrastructure, e le ng sei, e kot el klou el udoud a lousbech er ngii le tirka kid a repair e maintain aika kid el facilities me aika el building me a ngerang. Me ng kirel klou a funding el mo er ngii. Okay? I see. Okay, tia kid a chimo el ikang. Okedong el mlei, a dirrek el ulerrenges er tia el public hearing, omes er ngii er a kesus. E kora kmal mo mechas a rengul, ng diak lodengei el kmo uasei tirka el chad el mo mengedecheduch, te locha di sorir a lemo orrenges a tekingir a lechub e ngerang, le tia mla mo betok el mesaod, e mla mengedecheduch me a le tang el ngar er a chedal a bill, e tir a di mo otobedii el kmo uasei. Le te lekong ulerrenges, e ng ngar er ngii a kuk ua chad el mlo mengedecheduch el kmo uasei, ngak a dirrek el kmal meringel er ngak el, aika el lluches er a babier a mla mo diak sal oumerang, meringel er ngak el oumerang. Ng ngar er ngii a dirrek el ua chad el mlo mengedecheduch el uaisei. Me ng kora kmo uasei, ng kora mo er a rengul el kmo uasei, tia el ngar er a llach a kmo uasei, tia kmo mo mengai, e ng diak a chad er a Belau el mo ousekool. Me ng diak lodengei el kmo uasei, tirka el chad el mo public hearing, tirka el locha panic er tia el seked, mo diak lodengei el dung e ngii di lolekoi a lechub. E ngerang, a dua se mo diak a chad er a Belau el ousekool, me ngerang. E tir a kmo uasei, te bai kmo uasei tiang a rullii a rechad er a Belau el mo ousekool. Me ng kora diak lodengei, ngera me a ba, sel kuk longedecheduch a rebebil e te kmo ng diak el. Ngerang el luk a me, bai di mo, me lak mo orrenges a tekingir tirkei. Oh. Mo mes a fact. Kau ng sebechem er chelecha el taem el kudmeklau e merekong e merael el mo er sel duty free el ngar er a departure area el mo tmuu el mo mechar a klalo. Sebechem? E? Aike kid a odolab el omekesiu a klengar me a klechad er kid e kemiu a mo understand. Ng bliongel a tekoi. Tiang a mo er tirkang me tiang a mo er tirkang. Ng uaisei. Obo er a Honolulu me ng uaisei, me obo er a Guam me ng uaisei. Ng diak el sebechem kau tia el dechor sel gate, ng di diak el sebechem el tmuu el mo sel duty free, ng diak el allow er kau. Tia el duty free a kmal di mo er tirke el departing passengers. Ng diak a discrimination er a race, color, religion, ngerang. Ng diak. Ng bliongel a tekoi. Me sel derellii tia el casino, ng uase tia el casino a mo er tirka kid el chad el tourist el mer tia el me ousekool e mengoit a udoud, e tir a request er ngii me dokodecheruul el mo er tir. Diak el dul chad er Belau el mo er a mer tia me ousekool. Me a diak a chad el mo mesilk e merael mei, diak el sebechem el, se, di mera el tmuu a se a ta er a requirements a kumdasu a sei. Ke apply el mo ousekool. E le ng ngar er ngii a chimo er a ngelekam el dirk mle mla Korea. Ng uase Diaz, omechad er sel beluu, ng diak el sebechem el tmuu. Ng di omechad er a, I mean, omechad er sel beluu, ng diak el sebechem el tmuu, ng di uasei. Halak telia, ka kid el. Ng di a bere, ng di a kulotak a ngklel. Ng di chimo er a staff er kemam. Oi. Halak, bai otia ngklel, Adora Ngiramolau. E? Dirk mlei. Ng uase tia kid a kard er ngak. E a ulak ngiluu, ng diak chad er a Korea. E kede apply. E sel me apply, e te approve er ngii. Me sel obong, e sei kid el kard, obang. Oi. Le chad er a, e merekong e ng uase, e a rechad er a Korea a di mera el rik diak el sebechir el tmuu. Le ng tiang a mo er tir, kemam el chad er a ngodech el beluu el me milil e mengoit a udoud. Me ngera, me lak kuk rullii a chimo el ngar tiang, el allow er tir el me ousekool er tiang. Le ng diak el sebechir el tmuu a ikel ngar er a belurir. Me kede kuk rullii a chimo er tiang, me te kuk me tmuu er tiang, e kid sel debo er a belurir, kede mo tmuu a ikel. E ngii a mo kltukl el uase tirke el merael el mo er a Korea, chipengir a uaikang, me a ultemongel e sebechir el mesa a skoki el mong e mengoit e mei. Oi. Me ng ulekum a ikal casino me a deruul el uase ng di. A lsekum kede rullii, e sola ng di kemiu a chad er a Belau a diak mousekool, ng di somiu el ousekool e kom a Korea. Sei kid e ngii a mengilt er tirke el mera el uasei, ak mo mengoit a ikang e le ng kmal oberedar er ngak a mle bo koit e ktal kukuilil e kungoit e le ng. Dirrek el sel, ua ngak er sel riid a 200,000 er ngak a se a uisek e tia milkera. Instead er a kesib a renguk ak bai kora mengkasei er a bdeluk a se, tia milkera mo uaisei. You got me. Oi. You got me. I learned my lesson. It won't happen again. Oi? Me ng diak invest a udoud er Belau. E le ngak a otobed el mo er a ikrel Belau el mo locha er a ikel FDIC, e mo er tir el uase kom mlo ialok er ngii e kele mluut el, o, something like that. Ng di el tia el mo e kuk di isngekl aika kid el FDIC me a ngerang a dirrek el tuchelbakl. Me ng di kede dengei el uase ngera el bank a dengar a ududed el mong. Me ng sei kid, that's the name of the game. Me Ai, tiang a loruul er ngii a uase, a uchul tiang klel. Kom di menguiu er tiang klel, e. Ak medengei el kemiu el chad er a omtok a medengei tekoi er a Merikel. Oi. Palau Tourism Gaming Act. Ng diak el dul uasei casino for everyone. Ng kmal diak. Okay? El tiang a Vice President er a Japan Airline a ta er a kmal olengit er a se golf course and casino. Ng sel bo er ngii a ikang e ng increase a passenger el mo sebecham el change maybe el mo regular schedule airline. Le omdi mo uaisei el di tirka el me mengedecheduch er a once every great while. E aki di charter le ng diak el sebecham el mo schedule. Because there's no passenger. You see? Ng di betok er kemiu me lobes a rengmiu el tmuu er a internet me kom mengituk el mo mengituk. Ka me ku chais er kemiu. Ka bo er a ng chimo el tekoi e ng ngerngel el chelul, ak millekoi er ngii er a elii el uasei. Kmal, ak melekoi er tir el tekoi el diak kora criticize er a klechelid er a mong techa me a techang, e. Ng di bek el klechelid a ngar er ngii a ikel kuk tekoi el ngar er a chelsel a Biblia er tir. El kuk base er a klaumerang er tir. Ka me kultur er kemiu e kusbech er a chimo el example. E? Let's say, a rechad er a Sebadong a oumera el uasei a babii a diak dongang. E? Uaisei ng diak? A kuk Katolik me a Protestant me a bebil er a klechelid a sei, a babii a ungil a dongang. A kerik el eko er kemiu a mle uasei, kede morrenges er a rechad er a Sebadong, a lechub e kede morrenges er a Katolik me a Protestant me a remodekngei me a. Ak di nguu el mo er sei kid e kom omdasu er ngii. A klaumerang er kau er a tekoi el mo oumera er ngii, a klechelid me a lak, ng di sel mo oumera er ngii, a diak el necessary ng ungil er a rebek el chad. Ng kuk di ungil er kau, le klaumerang er kau el ngar er ngii a uchul e ke oumerang er ngii, me ng kuk di ungil er kau. Ng di diak el necessary ng ungil er kid el rokui. Le mera el tekoi, e kede rokui el di menga babii, el diak a chad el refuse el menga babii. Ng ngar er ngii a rechad el vegetarian, le klaumerang er tir a mle uasei, a omenga el meat a mekngit er a bedengem. Ng di diak el necessary el uasei, sei a doumera er ngii el rokui, e sei, di denguu el mo er a dekool. Te betok el chad, me lmuut er chelecha el sils a dirrek el dirk mla me a dekool. Te medengei el uasei ng mekngit er tir. E ng di ng sorir, e te mle choose el meruul er ngii, me ke mo er a tkul er bab el sebechem el omektakt er ngii, intimidate er ngii. E ng di ng soal melamech er ngii, melamech er ngii. Ng di lsekum a majority er kid a mle uasei ng diak omelamech el dekool er a chelsel a restaurant el ngar er ngii a air condition er a chelsel. And this is majority rule el beluu. A lsekum te kmo el uaisei, e sei a mo tekoi. Me a lsekum a rechad er Belau er chelechang, el majority er a rechad er Belau a mla me tuobed er a ikel petition el ocholt el uasei a rechad er Belau a sorir, Ngeremlengui a mo dechor e kmo kmo ng somam, a Ngerchelong a mo dechor e kmo ng somam. And what right do you have el dirrek el intimidate er tir el uasei, alii, a techa el padre me a lechub e ng techa el pastor a kmo uasei a ngera el Biblia me a ngera. Ng diak el uaisei. Ng kuk di klaumerang er kau. E kid a mong, e a chetid, e kede tomellii, le tia beluad e kid a merreder er ngii. Ng di mla mo taem el de satisfy er a rechad el tir a majority e dmu lemei. Le mla mo sesei el ngar er ngii el songerenger, e ngesonges er tiei, ngesonges er tiang, ngesonges a rokui. Me kom kmal mesaul er a comment er kemiu, ng di ngak a orrenges er a majority. Ng diak a concern er ngak er a minority a kmal ngar er ngii, ng di kuk mo orrenges er a majority, le majority rule. Okay? Okay. I know you don't like it, ke ng di majority rule. Okay. Adang. Okay. Tia kid a chimo el ikang. Oi. Dirrek el ngodech el mlei, a dirrek el ulemes er tia kid el tekoi er a tia el public hearing. Oi. E ngii a kuk soiseb er tia kid el ngodech, tia kuk tia el tekoi er a public hearing, ng di sel mo medengei el kmo uasei ng ngar er ngii sel ngobis er a tiang er a klel. Sel VA office, a sel Veterans Administration Office. Ng kora di oker el kmo uasei sel lobis ng ngar er ker el kmo ng soad el kora meruul a babilnged el ngar er a kede mo er ngii. Ngar er ker el alta. Ngar er a USA. Ngar er a USA. Tiang ngar er a embassy, e. Diak. Oh. Meruul, meruul, ke meruul a, ke veterans e soam el meruul a babier el mo er ker. Ke mo er. Ke oker er ngii el uasei ngkang veterans. Tia, te di chad er a beluu. O, lak dois a temed a chad er a beluu. A lsekum veterans e mdu er ngii el uasei el call er ngak e merekong ke explain el mo er ngii. Okay. Le ng a lsekum e soal mo er a skuul, e a lebo er a PCC, e te help er ngii le ng ngar er ngii a way e te, a kumdasu e te ngar er ngii a way e te fill a kid el papers, e merekong e send el mo er a VA office. Le ng ngar er ngii sel Montgomery GI Bill, sebechem el mo er a skuul er a PCC e melai er ngii. Okay? Oh. E a lsekum ng tekoi er a hospital, ke mo er a Guam. Tekoi er a omad e ng soam el medakl er a VA cemetery, ke mo er a Guam. Oh. Di obong e ng kirem el obang a DD 214. Oh. Sei a proof of service. Obo er a Guam e sei a nearest el US possession or territory el obong e ng sebechem el nguu sel DD 214 el mong e tir a ngosukau. Di diak er a Belau. Sei kid a uchul ak mle introduce er a llach el mo create er sei kid el Veterans Affairs Office, er sei kid el obis a mo oureor directly el obengkel a kabelment er a Merikel, e sei kid a mo pump in, sei kid a mo pump in a ikel el provide a source of funding el through the VA administration, Veterans Administration. Oh. Okay? Me sei kid a bla ki introduce er ngii me ng mla assign el mo er a committee, me te oureor er ngii e solang e kid a mo melasem el rullii sel mo llach el mo create er sei kid el obis, e sei kid el obis a mo ngerchelel el communicate with the Veterans Administration er a Merikel, e aike kid el rokui el claim me a ngerang a mo through er tia kid el Veterans Affairs Center. Me ng diak debo er a Guam el mo meruul aikei. Okay? Okay. Tia kid a chimo el ikang. Ka lemei. Tirke el lokedong el mlei a oker el uasei tirke el chad er a omenged. Ngka e ng kuk mesaod el kirel a tia kid el health insurance. Ai. Me ng kuk uasei tirke el chad er a omenged el diak a income, diak a income er tir every 2 weeks, diak a sesbel a udoud er tir every 2 weeks, te di ultuil er a ungil a eanged, el mekngit a eanged e ng mo diak el sebechir, te di ultuil aike kid el ua kiats er tir. Me ng kuk di oker el uasei tirke el chelechang a doltirakl er a llach, a uldasu el mo llach, e te kuk uasei a rechad el pay a mo pay a premium er tir er a every 2 weeks, me a lechub e menga er a check er tir er a every 2 weeks. Me ng kora di kuk uasei el ua tirke kid el chad a kuk mekerang a address er tir el oeak el llach. Ng diak kudengei, aike el kim siluub el dilu er kemam a se a lsekum ng chelechang. Ngau kai, omko ngak ng diak mo bechiil a chad el oureor er a kabelment me a covered. Suel a chad er a omenged e merekong e ng di mechas er ngii a oureor er a kabelment e ng covered. Oi. Ng di se msiik a bechim el oureor er a kabelment. Sei kid a ta er a rolel. Engdi tirke el sel llach el kim saod er ngii er chelechang a se dirk dengar er a uldasu el dirkak bo llach. Ua rullii el uasei a rechad el over a 60, a kabelment a take care er tir. Unemployed, e. Tirke kid el over 60 el unemployed, a kabelment a take care er tir. Ng di mle kerik el mo er a kerek a uasei, e a over a 60 el olab a pension plan e merekong e me a Social Security. A pension plan me a Social Security ng diak el ngar er a bebil er a kid el ududir el mo play er a role er a employer el ngar er a kid el udoud el make a payment el kirel a insurance er tir. Sei kid a chimo er a uldesuel. Ng di chelechang a lsekum a chad er chelechang el kirir, se tia sel bo tekoi el dirk mera el omesuub er ngii. Tirke el chad er chelechang el tir a ngar, a chad er a e solang e self-employed, a kuk ngar er ngii a chimo er a rael el oeak ngii el di ua teletelel a Social Security. Te meskau a se a lsekum ke self-employed e merekong aika kid a so much el omharau, e merekong ke covered. Me a lsekum ke harau e ng telang, every 3 months e ng ta el bo mharau. Me ng ngar er ngii a talk show el ki bo mlo bo meruul er ngii le ng kmal betok el tekoi a soad el kirel tiang. Me ng ngar er ngii a rechad er a Social Security a mer tiang e tirke el chad er sel task force e mer tiang a ki mo mesaod er ngii e mekngit a kbeskemiu a wrong information. Okay? Okay. All right. Tia kid a chimo el ikang. Okedong el mlei a dirrek el kmal soal rongesii a uldesuem me a Ngerkau el kirel tia el ng kuk uasei sel domes er ngii ng kora di omekbitang e diak el tabesul. Me ng kuk uasei, ua di kuk uasei, ngera me a rebebil er a rechad er a kabelment me a lechub e te di chad er a beluu a le temall a llach e E ng kmal me tuobed a ngklir me a teletelel sel telemall el rirellii er a police blotter. E a re officer a rekuk el temall a llach, e ng diak el report er tir, diak el tuobed er tia kid el police blotter. Ng diak kudengei el ng diak own a ikel newspaper. E ngak a kora newspaper e merekong el tuobed a ngklel a delak el uaseng mirror a ngar er a blil a Surangel. Oi. E omko ng di iaseng, e a kutebedii a ngklel. Le sei kid a ua ial, I'm known for that honesty. Ngak a diak soak el omulak er a ngii di el chad me a lechub e kora meruul a se ngka a dak me ngka diak. Di osisiu a rebek el chad. Me ng di lsekum ng a rebebil er a rechad a lsekum ng tuobed a ngklel a ruchederir me a lechub e ng bebil er tir me a resechelirir e ng diak lultobed. Mo moker ngak er tilechang e ng a answer er ngak a mo kakerous ngii me sel soam el mo orrenges er ngii. Le denguu el mer ngak a rebek el chad a lsekum ng program er a police report, me a blotter report, e solang e ak ultobed er ngii el according to that. Ng di lsekum a pick and choose, e ng tirka kid el chad er aika el newspaper, tirka kid a pick and choose. Oi. Me a uchul e ng ngar er ngii a rechad a rengrir er ngak el te mo er ngak a oktemelek er a kiei e ng uasei, kau kmal kebelung, kau ng diak medengei er a se ngka ta er kau e merekong el tuobed a ngklel er a radio me ak. Oi. E tiang uaisei me ak. Kumdasu e ka uchul kem sesuau, kumdasu el uasei ngak a diak uaisei. Tia diak el uasei ng kede melilt er a soad me a chetid. Ng facts. Me a oktemelek er a lebo er a hospital e me lak el harau aika kid el belsel el lorael el mo er a beluulechab. E ak kutebedii er a chei. Le ngerang. Ngii el oktemelek me ng diak kultobed er a ngklel er a for wrongdoings. Ng diak el uaisei. Me ng diak el sebechek el answer for those newspaper, ng di tirke pick and choose. A dang. Okay. Okay? Tia kid a chimo el ikang, tia kid a last. E ungil a chimo el suub er a mechesang. Okay. E sei kid e kede mo kemiu el ng kmal ungil taem, ng di tia el mo nandori, tia. Ai, hale, me de lmuut el kmal di one more time, okay, el commercial, e merekong e de bo er a last question. A dang, e? So at this time, please stay tuned for this commercial, and I'll be right back. Okay, it's not ready, e ngerngel el chelumeng. Oi. Ka hale sola e. Oi. Oi. E ng diak el ngar er ngii a kora dirk experiment er ngii. Oi, me ng kid el mla sel dirkak el ready. Anyway, ka me do. Okay. Now, stay tuned for this commercial and we'll be right back. Okay. Tabading. Oi, sel lorael a commercial a melim er a Tabading. Drink eight of this, you never go wrong. Tabading water, locally made and, you know, owned by local Palauan, and it's good for you. Yeah. Water from Palau is good for your health because you know why? We don't have this chemicals, you know, discharged from different manufacturing company, and also our air is clean. We don't have pollution from these cars running up and down, you know. So when it comes to Palau, you can just drink water from, you know, from a stream. You know, you don't have to worry about, you know, people up there, you know, contaminating the water. It's clean, yeah? So, anyway, Tabading water. Drink a lot of this water. You'll live much longer. Tang me a ngerang er ngii el. Ke dirk ngar tiang. Okay. Okay, ka lebo sel. Oi. Sel kora ulebongel. Oi. Me ng dirrek el okedong el mlei, a dirrek el kmal mlo ungil a rengul el omes er tia el public hearing el mla er a 21. Kmal er tirke el omtok me a ruldubech. Kmal ungil a rengul e ng kmo sei kid a teletelel a democracy sel oureor. Me sebechel el menga uldesuir a rebek el chad e kid a mo mesa sel ungil e mo oltirakl er ngii. Me ng ngka el ulemekedong el mei a uasei a lekong a kolel el ulemekedong el mei a ulemes er a public hearing. El ulemekedong el mei a ulemes er a public hearing a dilu el kmo ng kmal mle ungil tia el public hearing le oldubech er a casino a kmal blak a rengul el osiik a rolel e tia el casino, osiik a rolel a techall me tia el casino. olsebechel el mo oureor, mo operate er a beluu er a Belau. I see. Me a teksel a lebo er ngii, e ng mo benefit er a rumtok, me a dirrek el oldubech er a casino. Oi. Mo benefit er tirke kid, me a, e dirrek el kmo sei, me a dirrek el a rekuk diak loldubech a me tuobed el mo omtok er a techellel a udoud el mo sebeched el ousbech el omechar a klalo er a stoang, me a mo tengetenged, a mo tengetel er kid el mo er a ikelesia, me a mo er a siukang er kid. Oi. E a rechebuul el chad e ng diak el enough a income er kid el kmal ngar er eou, el ua ikel mla medung. Ng chelsel a udoud er a Belau a uchul e ng diak a rua, diak el sebechel el mo er ngii a minimum wage. E ng diak el sebeched el increase er a minimum wage me a ikel lmuut el bebil. Me ng dirrek el melekoi el uasei, e kid a rumtok, oh, okay, income er kid a rumtok me a ruldubech er tia el, le tia sebechel el mo ngmai a betok el teksel me sel kumes er a remla er a public hearing, e ng kora mo remind er ngak er a taem er a Belau, er se er a kuk el longedecheduch el kirel a siorai er ngii, Tokuni Compact. E ng kmal ungil sel siasing er a chelsel a sel public hearing, le ng se er a lomes e ng mo remind er tir el ngar er ngii a bebil er a mad el kmal mederir tirke el ulemtok er a compact er sel taem. Me ng te ulemtok er ngii el mo el mong, e ng di se er a lemang a compact, e tirke kid el ulemtok me a ruleldubech a dirrek el di mlo tabeserir el melai a rekesengel tia el compact, me tirke el omtok er chelechang el kot e dirrek el milai a rekesengel tia el compact. E melai e se, e ngerang, ng di te kmal mle enjoy er ngii, tokuni tia kid el compact road. Ng uaisei, ng uaisei. A leko el chelecha el taem e te kmal sorir el drive, e bedul a bab. Oh. Se a ulak tuobed a rik er tir e, brad. Tirka kid el osisiu el chad el di omtok, e di omektakt, tirka a bai intimidate er kid, tirka kid el omtok. Oo. E ak bebil a kurrenges er tir, a lekok me dulii, ng di kemam a kmal di mla er sel mla note e ngak. Uase kom medengei el uase kemiu a rechad er a PCC a sel udoud er a casino $125,000 a mle bail you out, e chelechang kom ngar tia el melekoi el uaisei. Ei, check a record e lak. Me sel bo domtok a tekoi, a rrach ng diak a tekoi, ng di ta el dios. Ng diak a tekoi, sel bebil e ng, ngak tia el osisiu el chad, e ak dula sei a, me a ungil a er chelechang me ak soak el mo er a, ua er ker, ak mo er a er sel uet el ngar, a rrach a ki mlo er a elii el kmal diak a ngera er a chelsel. E ak bong e kmei e ng klsebuul me aika mo. E kemiu kom ngar er a er a keskelel tiang e ngar er a er a keskelel. A uchul ak melekoi er ngii el uasei, oblong e metom e ng diak el necessary el uasei ak bong ak metom. Me ng diak impose tia el mentality er kau er ngak e le ng, a ng kuk ngodech osengek me a uldesuek. A rechad er a Tinian a kmal Kristiano el Katolik e, brad. E mlo through a referendum el uasei, ng diak a ngodech el sebecham el nguu el mer tiang, le tia di chelemoll el mer a cheldukl. Ng di sebechel el omekeroul a meringel me a kerbou, me a casino. Me te otungii. E le ngar er ngii a uasei, ak mlong e diak a rechad. Ng di ngetik el debate er ngii. Ng di ngike el ngalek el ngike kid el ta ngklel, Juana Marcel, a se ak mlo diak a rechad. Brad, se ngar er ngii a private rooms er a chelsel. Tirke el chad er a Siabal, sel obong diak a rechad er a chelsel, ng di ngike el private rooms e, brad. Tirke el kmal di ngar er a Tokyo, e make a reservation, e tir me a resechelir a mo dmak el rokui, a se dorael el mo bakuchi er a Tinian. E? Me te mo ududir el mei, e ngar er a chelsel sei, e se mdengchokl el omes er tir e ng kora betok a ika kid el obong me a ngera el tmuu, e tuobed me a ngera, se ngar er a chelsel. Ai, ng diak, ng ngar er ngii tirke kid el dula se ng high rollers. El kiei el suite, e merekong el mla tmuu er a chelsel aike kid, me te mla me a dekol. E ak kora mo mdit me ng di mekull el diak a sebechem el mo. E ak kora mdit me ng ngar er ngii a open a sim, e ak mdit me tirka, o, tae, brother. A chelsel a taua tia. Me ak sei, me ak melekoi er ngka el brother er ngak a sei, what's in there, a sei. Tirke el high rollers a sei aike el room el ngar er a chelsel sel di meseked. Maybe tia el hall, tia el lobby, I mean, tia el ngar er ngii a kei me a ngerang. Ng se, sebechel diak a chad er tiang, di chelsel aike el private rooms a meseked. You know? So, ngak a, like I said, a kulemtok e ngerngel el cheluu. Ng di kuk uasei, ka mle kuk kumes er tirka el oldubech el uasei ngera el ues el diak kues. Me ak mlo pay my way el mo er a tia el tinian el mo check. Le sei a kmal soak el compare er ngii el mei er a Belau. Me a uchul se er a kititir tirka el chad er a commission me a chad er a llach el tir el mei el uasei, ka me mo osaod aika el orrenges. A crime rate el mlo er bab er a tinian, diak kusaod er a Macau me a rua Los Angeles, I mean, a rua aika kid el California me ker. Tia el tinian me a Belau a kmeed el kaisisiu el beluu me ng dimlak er tir, e mo er ngii er tir, me soad el mo medengei a results er a se er a le dimlak me a chelecha el bengar er ngii, ngera difference. Mlo er bab a crime? No. Dimlak a crime el mo er bab, di kosisiu. A population a went up, went up. Employment went up, went up. Revenue went up, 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 up. Me a uchul kede mla mo mes er ngii a se tia ungil tekoi. A lsekum a chad er a tinian er chelechang a rullii e ke betok er kemiu a di mo, ke mo ulterekokl er a mado e omes er tia el chelsel aika el mo diak a rechad, kululuuch er kemiu. A chelsel aike el private rooms a chelsel sei a meseked. Le tirke di ngar er aike el merekong a se mkedmeklii a room a kiei kong, a America reservation. E sel leker tir kmeerd el mei el mesa a helicopter me a mesa aika kid el me, sei kid el ferry el mei el. Ng di tirke el high rollers a lemei el rat e ng skoki. Me ng di chimong e orrekemiu er a kmeed el terung, te tedei, te teim el tourist er a ua dung, er a udung, ng olab a betok el udoud el mei. Tirke el mei el rat a olab a ngar er a 100,000, 200,000 el di me mengoit e merael. You know? Ia, me ng kora mo, me ng mesa renguk er a uasei. E kuk uasei ka mo ouchais aika el udoud el uasei aika el earnings er kemiu el uasei ng mo er ker. Ng mo er a old age, me a mo er a referral er kemam, me a mo er a aika kid el scholarship, e ngii kid el brother er ngak. For example, me, I'm ex-choir, ng diak trial counselor, ex-choir. Oi. Mla skuul er tiang, e tuobed el mo er a Chaminade, e ngar er a Chaminade el mo er a law school, el scholarship er tia kid el casino. Ngak tia el practice a llach el, without, I graduated from this scholarship. Me sel kumes a klungiolel e ng kora rullak el mo, me a uchul ak mle divorce er a rumtok. Me a kora divorce er a rumtok e kuk mo, ng di as a senator el ngar er a public hearing e ng kirek el orrenges aika el teblong. Ng di dimlak a enough el information el lebeskak tirka kid el chad el omtok el convince er ngak el uasei tia mekngit. Le mla mo sesei el ka renguk el ngar er a no. Ka hale kuk bo er a yes, tirka el ngar er a yes a dirrek el mle sengkio er ngak. Oi. Me ng ka hale kuk ngak kuk mla rullii a bdeluk a se ka me dorrenges er a rechad er a no, dorechel er ngii, I mean, ng diak el fair a di support er a no e lak de support er a yes. Tirka el yes a dirrek el part er tia el beluu e taxpayers. Okay. Okay? Ia, sel kumes a ikakid el petition el mle, ng di ke beluu el chad a mo er a minority, choitii a majority. Okay? Okay. Me kmal mesaul, e sei kid a mlo ulebengelel a question me a answer, e bo di kutebedii tia el subed e bo dengchesmesubed. Me a le uaisei e tia kmal imis el tokubets, e mekekerei el happy birthday el mo er a Tito Ringang, e tiang a mla er a post office, el mamang me a rekang se sei kid el obis, lobengkel a message el kmo sei, Yasasi Kafirena. Have a nice day. Mother, take care and enjoy your birthday special. Me aika el betok el merael mei, lobengkel a klengeltengat me a ulekerreuil a Rubak el Dios. Chelitakl el sei kid el bla ktelii, Yasasi Kafirena, el kumitakl er ngii a Lisa. Yasasi Kafirena. Kafirena? Oi. Tiang chelitakl er a Mokemok? O? Aike el chelitakl er aike el kuk teblo er a state. Yasasi? O, el kuk Yasasi Kafirena. Olei. Ng di kuk sei kid a lechub e ng ua ngera aike el, ngerang klel, aike el chelitakl a Lisa er aike el 10 state, ngerang klel. O. Ng diak le tia el ngar tia el, aika di, a Yasasi, a Helin, Me a Obengii a Sasi Bokuno, el Elma, e diak a ngodech el Iasasi. Oh. Ka le kuk el mo er a, e ak di meruul a ngii di el ngera el kora mo er ngii a Iasasi er a chelsel. Ng tokuni a kmal soal a ikakid el kora chelitakl er a chelecha el mekekerei el beluu. Oi. Ua ng ikakid el, a lak el tobeng. Me ng ka di beskak a, ere di bo kora chimo a chelitakl er a mong a sonsorong el tobeng. Okay. Oloisi. Oi. Me a uaisei kid, e me bo kutmeklii er kid, e bo dongesii er a program er kid. Oi. Me bo dodak el terung, me kid el sponsor er tia el program, e bo doreng a sulir a rechad er a Belau el mlo sebechir el obengked el mei el lmuut er chelecha el sikang, kede kmal mereng a sulir, te kmal betok a ngerechelir er a delengchokl me a ngerang, engdi a lak rengesii tia el mo merek, e ng diak el sebechir el mo er ker, kom kmal mesaul er a temiu. Di soak el ouchais el kmo sei, aike el rokui el tekoi el mle soiseb, a rokui el question a diak el kerir a lechub e uldesuel a Ngerchelechub el mirruul aike el question. Me aike el rokui el nger er aika el ker el tilobed a kmal di opinion, me a lsekum kulerrenges er ngii el ungil besul er a rengum e mnguu, e a lak e mnguu el choitii e ng diak a ngera el metemall. Di soak el omeklatk el kmo sei tia el education, sel kekedeb el educational program el mulerrenges er ngii a sponsored by a President er a Senate, Senator Mlit Metuchel, a birthday message a sponsored by Jennifer Yano, tia kid el ker me a nger me a lechub e ng Ngerchelechub a sponsored by Senator Diaz me a Ngerchelechub. Aika el rokui a live broadcast er a WWFM 89.5 el merael el kmo stereo, me a dirrek el MBTV channel 26 er a bek el tutau. Kom kmal mesaul er a temiu, e me bo kumtechei er kemiu el rokui, e di doreng a sulel a management er a WFM me a staff er ngii. Dirrek el kmal mlo remuul aika el show me ng kora ungil, e sel domes e ng ungil a osenged er ngii, me te dirrek el kmal mereng a sulir. E di bo dedak el rokui, e de ngar er a nglunguuch, e dolengit a klengeltengat el kirel a beluad er a Belau me a rokui el leaders, le ng tokuni aika kid el kmal kongoberaod el uldasu el mo llach, bo lsebechir el otobedii sel ungil el mo tabesul el mo er a rebek el chad. Me a dam e ikang me a klukuk, e de lmuut el mo kebetech er a mlidiul, a klukuk e ng ongeim el ureor, a babilnged a Beliliou me a kusbech a question el kirel a klukuk. Kom kmal mesaul, e me ikang e Senator me a klukuk. Okay. Ng uaisei, sola tia el merreder er a Superstation WWFM, me a dirrek el MBTV, e tia kom lmuut el mo mes er ngii er a kebesengei er a 7 el klok me a lak mo mes el uasei a klukuk, e sola ng ngar er ngii sei kid el Powerball, uaisei, Powerball er a 8:30. Bo de start a 7:30, e oungerengel el chelechang el mo ngar er a 8:30, e Powerball mo 9 o'clock. E sola di kluut el di omeklatk er kemiu el uasei ng merael a kmal betok el public hearing er chelechang er a tia kid el budget er a 2010, e te ngar er ngii a melai ngesonges a local revenue er kid me ng kmal ua collection a dimlak el hit er sel ngii a projection er a kid er a last year. Me kede telkib el merek besul me ng aki kmal mereng el oureor er aika kid me kom klou a rengmiu e support er kemam. A dang e. Okay, with that, thank you so much for being with me and also participate in this program. Thank you for your questions, and if you have any questions or comment you want to make, please call Ngerchelechub at 679-6767. And we're gonna try to render our opinions or advice or comment. And if the questions or comments were made that is not necessarily reflect, you know, you and your religion, whatever, your beliefs, whatever, please, you know, don't mind. A dang e. A dang. Bo el uaisei kid e sola bo de kasmesumech, e me ikang, e kom kmal mesaul e mo lima tabading water, e? It's good for you. Drink a lot of water. Maybe eight glasses a day is good for you. With that, hey, thank you so much. Have a nice day, and we'll see you again tomorrow, same time, same place. Bye-bye now. This is Alfonso Diaz. Have a nice day.